Przepraszam najmocniej. Dobra, jeszcze raz. Dzięki Lukas, dzięki. Zapomniałem se o mikrofonie. Witam was serdecznie, znany kanał Ciupiemy po naszemu, tak jak przed chwilą godą. I zaczniemy od tego, że dzisiaj w WRC może, jeszcze to nie ma pewne, może wpadnie Tadek na nauka jazdy. Będzie śmiesznie, obejrzymy. No, na razie ja są popyką, czekam na synka, obejrzymy. No i nic. Patrzę, zaglądam, to możemy zacząć. Biało. Wszystko. Wszystko. Troszeczkę widzę, że tu na podglądzie na OBS-ie ta kamerka tam 0 kropka i mikrofon. Ale trudno. To jest kamerka z Creativa i niech już to będzie. Dobra. Tutaj się przełącza. Że to styknie. Dobra.
Mam nadzieję, że muzyka jest ok, Lukas. Jest tam wszystko w porządku? Okej. O, na Twitchu! Siemanko, witam. Nie wiem kto tam jest na tym Twitchu, ale witam serdecznie. Nie mam właśnie... To się mi spieprzyło na Twitchu, nie mam podglądu. Nie wiem... Nie mam podglądu czatu. Nie wiem co popsuli, ale widzę, że sam jest jedna osoba, także pozdrawiam serdecznie. Dobra. Odpalamy. Ja se sławeczki zaciepia. A? Tu też może. A jest widać, z konsoli jest. Okay. To coś nie słychać. Tyki coś nie słychać. Gdzie to jest? Aha, tu. To jest przed tyłem, dobra. Teraz coś powinno być. A inaczej zrobimy, bo tu... gdzie to jest opcje? Dźwięk. Dobra. Ach! Kierunek jeden. A czekajcie, jeszcze jedna opcja sezonówka. Sterowanie. Żeby... Amulet, sterowanie. A, widok kamery. Dobra. Gra jednoosobowa, kariera. Kontynuuj. Dobra, jak jest teraz muzyka ok, to super, to się cieszę. Naprawić nie musimy. Aha, to jest dopiero zaczynamy, ja. A czekaj, harmonogram. Tu mamy. Aha, i Nutella mamy. Ja. Coś do tego etapu. Lukas, jak tam kanał? Co tam, jak tam na kanale, co tam słychać? Jak ci to tam idzie? Adamek, siemanko, witam cię serdecznie na kanale. Right 4, into left 4, into right 4, long, 30. And left 4, short, into kinks, and hard brake. Right 4, into hairpin right, long. Oh. And flat left, 30, into hairpin left. And right 4 opens, long, and tightens 4.
Flat right, into left 5, long. Right 5, short, into flat left, and flat right, 13. Left 6, into right 5, short, keep left, 50. Right 5, over crest, 150. Right 4, short, and caution, left 5, hard brake, 30, square right, don't cut, 30. Left 5, very long, hard brake. Left 1, tightens, into right 4, 100. No, co właśnie strafił. Flat right, into crest, into left 4, open bumps. And right 4, and uphill, narrows, 100. Flat right, and danger, over crest, left 4, junction, tightens. Into right 5, short, don't cut, 120. Flat right, 50. Flat left, 40. Chicane left, 40. Left 6, into right 6. Long, tightens 5. Niepotrzebny moment. Into left 5, short, brake, 50, brake, square left, don't cut, downhill, into square left. Ach, to wypaliło. Over crest, flat right, 120. Ach, to Left wypaliło. 5, into right 3, cut, 150. Square right, cut, into flat left, 100. Left 3, opens and tightens, haystack in, into right 3, keep in, 50. Right 4, tightens, into left 4, keep left, 60. Left 3, tightens, into flat right, 80. Left 5, over bumps, narrows, opens, 30. Moment. Caution, hard brake, square left, cut, 40, left 5, and flat right, over bumps. Zderzak Zeza. Caution, hard brake, square left, narrows, into right 3, cut, 30, caution. Square right, don't cut, opens, into left 3, brake, tightens, square left, 200, bumps. Caution, hard brake, square right, 60, square right, cut, 30. Flat left, into flat right, don't cut, 120. Danger, left 4, tightens, into right 4, short, don't cut, 50, square left, cut, 50. Square left, cut, into flat right, tightens. Wraca głośno. Czekaj no. Ja za cicho, jest dość dobrze. Czekaj, to ściszymy ta... Ściszymy gra. A może, wiesz, może coś tu... Ale dziękuję Wąski, dziękuję za info. Into left 3, tightens, don't cut, 30, right 3, don't cut, into left 3, short, don't cut, 150. Caution, hard brake, square right, 40, square right, cut, into flat left, into right 5, don't cut. Flat left,
tightens 5, don't cut, 13, right 5, don't cut, narrows, 13, left 6, tightens 4, short, and right 4, over bumps, and left 4, 50, opens, square right, and flat right, into flat left, 13. Nie ma problemu, przyjedź, wypijemy. Gąski, nie ma problemu, przyjedź, wypijemy. 50, caution, hard brake, square left, narrows, 50, left 5, tightens 5, 120. O, jak to fajnie chodzi. Hard brake, into right 5, caution, tightens, square right, 30, flat right, opens, keep left, A nie w ta into strona. flat left, 30. Left 6, To jak na raty, to right będę 5, pić. long, into left 4, 30. Left 6, keep right, 100. Hairpin left, narrows, right 4, 30. Flat right, 30. Left O, 4, fuck. over crest, Tak to w short, ogóle nie right jest 3, ciężko. tightens, square right, don't Ah. cut, right 2, 30. Tu przypuszczam, nie będzie rekordu prędkości. Left 5, 30. Stachu, siemanko, witam cię serdecznie, witam. Flat left, O, dziękuję. hard brake, into hairpin left, long, don't Dziękuję cut, za łapka. right 6, 30. Ach. Nie ma tatka nigdzie Right jeździć. 5 and left 4, short, don't cut, 30, right 5, 60, left 4, tightens, and right 3, short, into left 3, short, 60, caution, brake, hairpin right, and right 6, tightens 5, 30, caution, brake, hairpin right, Oh, and right 6, fuck. tightens 5, 30, left 3, short, and hairpin left, don't cut, and flat right, 30. Left 6, and right 6, O, powiem wam, and że left tutaj 4, cut, into right tej 5, rekordu 30, nie będzie. and left 4, tighten, and right 2, short, 40. obstawiam 5., 6. miejsce. A! Left 4, Pierunie, te winkle, obejrzyj. left 4, cut, and right 3, 200. Kuźwa. Right 5, brake, into left 4. Right 3, tighten, square right, 30. Ach! Hairpin left, into left 5, 30. O, maska mi Right odpadła. 5, don't cut, and right 3, short, 30, into left 2, long, 30, right 4, short, don't cut. And danger, right 3, short, and left 4, long. No staram się, rozumiesz, staram się, ale... And right 5, Ale to into jakoś left 3, takoś... 40, caution, brake, square left, 30. A, fuck. Tak jest, śnieg spot, a ja na letni. Right 5, very long, don't cut, tighten, narrows, and left 5, tighten, long, and right 4, short, 30, right 4, short, don't cut, 40, O, left 5 and 30, caution, hard brake, square right, and left 3, short, narrows, 50, kurna, ile jeszcze tego? right 2, tightens, square right, cut, 30, left 3, opens, into right 4, short, 40, right 3, keep in, and flat left, tightens 5, 50, left 4, don't cut, keep in, 40, caution, hard brake, left 6, tightens, acute hairpin left, 120, caution, open hairpin right, 30, flat left, and right 5, keep in, 30, Ach, te winkle. left Ja wam 6, powiem. tightens 5, into right 4, long, 50, flat left, into right 5, tightens, brake,
Gaz do dechy, Left 2, hamulec tightens, ścięty. square left, cut, and left 6, and right 4, don't cut. To już będzie jak Left kuli. 3, don't cut, into right 3, push in, Jeszcze 40, zakręty right będą 4, szpetne. keep in, O! 40. Right 4, long, push in, into left 4, long. Left 4, don't cut, and finished. Mocne słupki. Mocne, na serio. Ale nie, serio, mocne słupki, kurwa mać, ty. 11, ja pierdzielę. A jak głupi, myślę, że 5 wyda. Huh. Ja nie rozumiem tego, kurna, jest na live napisane w co grom, a ty rozumiesz, ekipę mi piszą Nanek czy grosz we Fortnite'a. O Boże, dzieci... Jak dzieci? O. Petnie, no. Czekajcie, no. Wow! Kurde, 3 osoby na Twitchu, witam serdecznie. Jakiś rekordzik. Rekordzik. No. Tam wąski na Twitchu możesz klipy robić. Tam wciśniesz i coś tam, cyk. Jakieś tam śmieszne momenty możesz zrobić. O, napraw samochód, tak jest. Jak go naprawić? Żeby go pięknie skasował. Czy nie? Zatwierdzić. Tak. Ja idziemy do następnego. O! Jest. Uhuhu. Show. Is, siemanko, witam cię serdecznie na Twitchu, na moim malutkim strumyku, witam. 13, square left, don't cut, into junction, square Tak. left, don't cut, and acute hairpin right, don't cut, 120. Kurna. Będzie ciężko. Caution, junction, square left, don't cut, into junction, square right, O, don't fuck. narrows, 100. Nie był ten hamulec. Ach. Kurna, co ja wyprawiam? Jako siara. Junction, right Jako 3, siara. short, lock in, and junction, left 4, don't cut, into flat right, 100. Junction, left 4, keep in, 40. Junction, square right, don't cut, opens. Ach. Kaj ty jeździsz, gościu? Into junction, right 3, don't cut, keep in. And junction, acute hairpin left, don't cut, 30. And junction, left 4, short. Czekajcie, no. Jak on na imię? Damian. Damian on na imię. Please. Wiesz? I tak mi wszyscy go dają Nanek.
Ja muszę to wykurzyć, cygareta, bo tu trzeba się trochę skupić. Ja, my się znamy? Ale po niku nie kojarzę, Chris. Chris. Po niku, przyjacielu, cię nie kojarzę. Oświeć mnie. No nie wiem, no myślę, ale nie wiem. Chris. And junction, left 4, short. Caution, hard brake, junction, square left, don't cut, 60, caution, brake. Ach, 60, caution, fuck. brake. Junction, Chris, no square nie left, wiem, kierunie. 30, left 6, opens. Ach, dobra, jedź już tu. Ale jak to popieprzył wszystko. Chyba jeszcze raz będę musiał przejść. Left 5 into right 4, short, uphill, into left 5, over crest, 40, caution, brake, chicane left, 30. Junction, right 3, short, sign in, 30, junction, left 3, don't cut, 60. Junction, square left, Please, don't no cut, powiedz. and junction, square right, don't cut, 30, right 6, into finish. Nie miał na YouTubie Chris? Bo już teraz nie wiem. Kurna, takie miejsce. Czekajcie. Jeszcze raz se to przejdę. Eldorado, dobry, siemanko. Czekajcie, jeszcze raz se to przejdę. 30, square left, don't cut, into junction, square left, don't cut, and acute hairpin right, don't cut, 120. Caution, junction, square left, don't cut, into junction, square right, don't cut, narrows, 100. Junction, right 3, short, rock in, and junction, left 4, don't cut, it's flat right, 100. Junction, left 4, keep in, 40. Junction, square right, don't cut, opens, into junction, right 3, don't cut, keep in. Eldorado, to nie wiem, ty? And junction, acute hairpin left, don't cut, 30, and junction, left 4, short. Nie wiem, serio, nie kojarzę. Poważnie, nie kojarzę. Junction, square left, don't cut, 60, caution, brake. Junction, square left, cut, 30, left 6, opens. And crest, keep middle, into junction. Chyba, że ty można tym. Keep middle, 40. Eldorado obuzie. Left 5, into right 4, short, uphill, into left 5, over crest, 40, caution, brake, chicane left, 30.
junction, right 3, short, sign in, 30, junction, left 3, don't cut, 60. Junction, square left, don't cut, and junction, square right, don't cut, 30, right 6, into finished. O, i teraz może być dobre miejsce. A 8. Dobra, dupa blada. Dupa blada. Tutaj to muszę naprawić. O ty obudzie Eldorado. Nie zabozna robić? Nie zabozna robić. I co? Ty pierun. Dobra. Czekajcie chwilę, ja zaraz wracam. Ja zaraz wracam. Ale jeszcze jedna rzecz. To jest chyba trochę za ostre. Zaraz wracam. Peace up, A-Town. Dobra, już jest. Co tam Eldorado słychać? O, czekaj. Kurna, krzesło jedno trzeba nowe kupić. Dobra, już jest przygotowany. Nanek, jak zrobisz ten konkurs, to dla subów by oglądałem kilka odcinków. Jakaś gra słów, w której powstanie hasło konkursowe. Jak myślisz, dobry pomysł? No, Stachu, ci powiem. Robię pomyśleć. To by nie...
Też by można. Można nad tym konkursem pomyśleć, nad takim czymś. A ja bym powiedział lepiej. To by było lepsze. Lepsze, nie wiem, może słowa z liczbami. Może. No, ci powiem, Stachu, to nie ma głupi pomysł. Dobra. Tu 2 odcinki widzę pod rząd będzie. No i kilka live'ów. Kilka live'ów takich konkursowych. No można by tak, można. Można. To trzeba... Na ekipie Nanka to trzeba obgadać tam. Dobra, ruszymy. Jeden konkurs, kilka etapów. 13, right 5, Titans, and right 4, Titans. Kurde, nie lubię tych. Titans, 70. Left 3, short, 60. Left 3, keep it, into right 4, don't cut. Into left 4, over crest, 30, caution, hard brake, into junction, open hairpin right, cut. And left 5, don't cut, 80. Left 4, tightens, keep it, into flat right, 30. Flat left, 40, brake. Open hairpin left, 60. Junction, acute hairpin right, don't cut, 60. Nie umiałem wleźć tak fajnie bokiem w te zakręty. To jest najgorsze. Keep it, and left 4, short, opens, and left 3, short, and right 3, tightens, 30. O, teraz ładnie. Powiedzmy, że teraz ładnie. Jakby tam nie zachodził w to pieruństwo, to by było ładnie. Right 3, short, into junction, square left, and flat right, 80. Left 3, Tam nie zachodził, by było dobrze. 30, and left 4. A. Into right 5, No, tightens, kurgali. keep it, left 4, tightens, very long, keep it, 30. Ach, coś mi nie Right idzie. 5, don't cut, 30, hard Coś mi brake, szpetnie nie junction, idzie. square right, 30, right 3, tightens, into left 5, and left 5, and right 3, tightens, into left 3, short, 30, into left 3, don't cut, 30, right 2, tightens, into flat left, opens, long, 30, caution, hard brake, acute hairpin right, don't cut, 30, caution, brake, junction, left 1, Kuźwa. don't cut, and right 5, tighten, into left 5, 200, caution, left 3, short, into right 3, short, 80, right 4, keep it, and left 2, short, and right 3, over crest, opens, into flat left, keep in, into right 4, short, 30, into flat left, and flat right, and flat left, caution, hard brake. Pierunie jasne, jak ja to kalicza. Ciekawe jak na kanał do mnie wpadnie Wiedźmin Trójeczka. Ciekawe jak jego kaleczy. To jest do mnie.
hairpin left, don't cut, 50. Right 3, To jest short, dla mnie ciekawe. flat left, 30, right 4, over crest, 60, left 5, short, and right 4, don't cut, 50, and left 5, caution, hard brake, and hairpin right, opens, 30, Kurna, że ją musiał tam zahaczyć, ej. Ja pierdzielę. right 5, keep in, brake, Tadek by and się left przydał. 2, Tadek short, by się caution, przydał. over crest, square left, don't cut, keep in, into left 4, and right 3, short, into left 6, and left 4, short, 30, hard brake, junction, hairpin right, don't cut, widens, 80, flat right, long, tightens 4, Czekaj, Stachu, zaraz przeczytam, bo tak mi no zerkłe. left 4, tightens, into right 6, 70, left 4, short, don't Tu cut, jakiś trzeba 30, wynik brake, wyrobić fajny. junction, square left, don't cut, 150, A, kurna. Patrz jak to zmaścił. right 4 opens and brake, junction, square right, don't cut, 30, flat right, into flat left, 40, Kurne, co ja wyprawiam, ty? Co ja tu wyprawiam, right 5, Boże. into left 4, short, brake, and square left, don't cut, narrows, into flat right, tightens 4, short, keep in, into left 4, short, into Kurna, right co tu 4, się dzieje, opens, ty? into junction, and left 6, 30, right 5, keep in, into left 5, don't cut, 30, flat right, into junction, square left, 50, junction, square left, over bumps, keep in, Człowiek, że się 80, zmieszcza. Kurna! Jezus Maria! Co to się dzieje, ty? right 3, Kurna! narrows, into left 3, Nie wiem, czy to and right słońce 3, mnie ślepi, keep czy in, co? opens, Ej, na serio. into left 5, 30, junction, square right, 40, and junction, square right, cut, 50, left 3, into flat right, 100, caution, Kuźwa mać! left 5, short, Ja rozumiem narrows, wszystko, ale into bez right przesady. 5, 30, hard brake, junction, square left, 50, junction, square left, 150, Kurna, jakie to jest toporne. junction, square right, opens, into left 2, tightens, square left, don't cut, narrows, 100, left 3, Ja cut, brake, cię into junction, kręcę. square right, 100, left 6, 40, right 6, hard brake, 30, junction, square right, narrows, cut, 100, right 5, opens, Nie no, 40, nie wiem, coś mi to, right 4, over bumps, coś mi don't to nie cut, idzie. junction, and left 6, brake, and right 3, tightens, drop Siemanko, out, siemanko. 30, right 4, Kurde. short, tightens, and left 3, 30, into caution, left 3, short, into right 3, long, tightens, and finished. I przed metą jeszcze taką. Ja pierdzielę. Stachu, co ty pisałeś? Dłużej potrwa konkurs, to i więcej widzów na streamie. Może tak być. Gier do ogrywania i takie tam. A, no ja ci powiem... Krecha, siemka. Stachu, ja ci powiem tak. A propos Wiedźmina,
To znaczy mi się zawsze podobało pierwsza moja taką, bo to może gra RPG. Dobrze to go nie chcę, ja się tam na tych typach tych gier nie znam, nie chcę tam. Ale chyba RPG to jest, nie? To go dam. I to był Gothic 1. Kuźwa mać! Na moim starym kompie, jeszcze taki sąsiad do mnie przychodził, znaczy on to ogrywał i opatrzał. Ale kuźwa, powiem wam, tak mi się ta gra spodobała z perspektywy tego, że jako ostrzak on tu grał, a i opatrzył za ramienia, nie? Kurna, mi się to tak podobało. I ja no wiesz, czekał kiedy przyjdzie, nie? Kiedy ja tam i no, gro, nie? Tak, ale fajno, fez mi się to podobało, nie? I wtedy powiem wam tak, jak ja by wtedy nagrywał, no, takiej jakości, jak miałem możliwości, to powiem, że czekajcie, no, co ja to w ogóle za muzyka puścił? Ja tak za bardzo elektro nie lubię. Czekajcie chwilę. Lubię posłuchać, ale jak już coś takiego normalniejszego bardziej. O, nie chcę takie coś na razie gro. Potem tam na coś innego przeskoczymy. A doż gro się jeszcze lepiej. No zobaczymy. Czekajcie, no sprawdza czy ten nasz Tadziu przyjdzie na naukę jazdy czy nie. Czekajcie. Dobra. Także powiem... DJ Ziomek Gaming. Witam. Powiem tak, ja się troszeczkę boję tego Wiedźmina. Kurna, tam jednak trzeba troszeczkę trzeba tam popykać, nie? Znaczy Enchanted. Tak jakoś tak. Nie wiem, może trzeba spróbować, może się spodoba. Mi się teraz, widzicie, te bardzo proste gry spodobały. O, Emil, siemka. Mi się spodobały, czekaj, Knack i tu masz ten Ratcher plan. One są takie proste, lotosz tam zbierasz coś. Także
że to mi się spodobało. Tak, na luźno pograć. Fortnite. No, Fortnite, wiesz, tak, popykać z ekipą. Ale tak specjalnie jest tam ten... To fajne, że tam, wiesz, jakieś bronie co zbierzesz, coś takiego, coś tam pobudujesz. Kampania jest lepsza, no. Kampania, ci powiem, mi się bardziej podoba. Misje fabularne. No ja, żeby to tak wszystkie tytuły poograć, to bym musiał 48 godzin grać na dzień, nie? No, tak by to... Tak to nie wiem. A Emil, co jest z kwietniowym PS Plus, bo nie wiem. Mad Max. Aha. O. A PS Plus, ja pierdzielę. Też grubo gra. Gdzie jak tam Lemi to ogrywał. I ten... No nie wiem, czy dałbych rady. Ja w ogóle to nie mam tak, że... Sami zauważyliście, ja przychodzę, coś mi strzeli w łeb w poniedziałek, że on, kurde, 3 dni na przykład w WRC. Coś mi strzeli i grom cały tydzień w Fortnite. No a tu, kurde, na przykład Wiedźmin czy Mad Max, to trzeba systematycznie, nie, grać. Jeszcze miałem taki cichy plan, żeby z tych live'ów obcinać i robić odcinki, nie? Że sobie ktoś na przykład wlezie i se akurat obejrzy, ale niestety czas i laptop nie pozwalą. Niż by mi się to... O, czasu brak, tak jest. Ale... laptop mi nie wyrobi, niż by to, kurde, na przykład teraz załóżmy by da... Ile teraz jest? Godzinka, ja? No, godzinka nie, to jeszcze pół biedy, ale na przykład 4 godziny i 4 filmiki by z tego miał zrobić po godzinie, to... Ten komputer to nie wiem. To by to opanował. Raczej wątpię. Dobra, no. A jeszcze jeden dzień. O, tu macie linkacza do Discorda. Ja się piwkiem delektuję. A co tam jeszcze w tym plusie ma być? Right 3, don't cut, 40. Left 5, keep in, 40. Right 5, brake, tightens 2, 30. Aj. Right 5, keep in, and left 4, long, brake, tightens 2, long,
6 and left 5, short, opens, 13, right 4, don't cut, tightens 3, 13, left 5, tightens, 50, caution, brake. Ajajajajaj, po co ja tak zaciągał? Junction, square right, opens, long, 50. Left 3, short, opens, 30, left 2, short, cut, 13, and right 4, tightens, short, into left 6, don't cut, right 5, Czekajcie. tightens, 13, into flat left, Troszkę. Może coś nadrobia. and flat left, hard brake, 50, Ach, hairpin left, downhill, 80, over crest, and right 3, ale wątpia. tightens, 13, left 4, short, 13, keep right, left 3, tightens 2, short, 40, left 6, into right O, 5, tightens, into kurna, flat nawet left, mi ten tightens, zakręt wyszedł. right 4, don't cut, tightens 3, and open, long, 50, Ale fajna nutka, kurde, stare czasy się przypominają. brake, Ludziska. cut, into downhill, 50, square left, don't cut, 13, flat right, short, 100, left 5, Aż se muszę nutki posłuchać. into right 6, short, into crest, 13, chicane left, 13, flat right, 50, left 6, short, 70, over crest, left 4, short, into hard brake, right 5, into right 4, Oh, ho, ho. junction, narrow, 50, flat left, 200, caution, junction, into left 3, tighten, into right 4, keep in, 40, Ajajajajaj. More and more. Nie wiem, jaka i podążymy. 120, left 4, cut, and right 1, short, and Tyle right byśmy 5, zrobili. tighten, 13, Oczywiście oryginał jest inny troszeczkę, don't cut, 50, bo to jest remix tej piosenki, ale left 4, short, keep middle, 100, downhill, left 6, short, 80, left 5, short, narrow, 80, junction, flat right, 30, Whoa, whoa, and whoa, left whoa, whoa, 5, whoa, short, whoa. 30, flat right, into left 5, short, 40, right 4, don't cut, left 5, tightens 4, very long, hard brake, into hairpin right, 40, aj, kręć, cepie. and right 6, 30, Tu czasówki nadrobione, a into junction, ty don't cut, obuzie nie flat left, kręcisz. flat right, don't cut, 30, Nie starusz się, no. flat left, into right 4, short, don't cut, O, Lutz był, dziękuję ślicznie. 3, short, don't cut, Za chwilę przejada right i... 4, cut, into left 5, cut, and finished. A raczej... Emil, dziękuję ślicznie, dziękuję. Dziękuję za Lutza. Track Turbo, o, Track Turbo, Emil. Fajna gra. Ja nie mam. Nie mam PS4. Może coś na PS Vita też by się pograło. Witrus, siemanko, witam cię serdecznie. Jak tam zdróweczko? O fuck. Czy wyścigi?
Oj, oj, oj. Ten tu ładnie ma 20 ładnie. Ten gość. Ma miejsce, no. Ja się cieszę, że dobrze. Fajnie, żeś wpadnął, fajnie. PS, witam, oż fajną gra, gorące cycuszki 8. A to chyba na Pornhub. O, fajnie. Ja. To jest hit. A, fuck. Ale auta nie mogę naprawić. Chyba, że jest naprawione. Ace of Base, yeah! Far Cry 5 w kopie. Kopie. Nie wiem. Ja ci powiem, mam tyle tytułów do grania, widzisz, w WRC 7 za chwilę będzie rok, jak je mam. Nie ma kiedy tego grywać. Tyle fajnych tytułów wchodzi, a nie ma kiedy tego grywać. Czekam na tego tatka, ale chyba się nie doczekamy. Nie będzie dzisiaj nauki jazdy u tatka. Jeszcze spróbuję SMS-a napisać. No, Pitrus. Tak, masz racja. Tyle gier nie ma kiedy grać. Ale nie, poważnie, kurna. No nie wiem, ja... Znaczy chodzi o to, że ja przyjdę po robocie, to... No, dzisiaj na przykład przyciągnę do 22, potem jeszcze tam troszeczkę poleża niż zasnę, niż ten. Ale... Przyjdę po robocie, to obiad zjem, kawa wypija i zamiast... No nie chytam się od razu za strumyk. My trochę zmuli i śpiani. Po porannej zmianie. No ale co, weekendy jest tak z moją narzeczoną umówione, że spędzamy razem, nie? To już w tygodniu mi do sam pograć. Praktycznie cały tydzień grom. No to także w weekendy jada do niej, nie? Teraz będą święta, to może coś we święta coś pogrom, ale tak. Wiesz, no trzeba i granie, i życie prywatne trzeba też podzielić, to nie ma tak.
Żartujesz. Assassina kupiłeś i... No to ci powiem przerąbane, no. Citrus. Ja Assassina nie kupował, bo... Wiesz co, no powiem... Mówię wam szczerze, mam tyle gier do ogrania. Jeszcze teraz widzicie sami na plusie, jakie gry fajne chodzą. Infamous, Second Son. Też pograłek kilka... Kurde, nie wiem, godzinka może? I ty, że kto zostawił i na bok. Nie, poważnie, kurna, muszę jakoś to ogarnąć i wziąć kilkanaście tych gier. Obejść. Jeszcze wam powiem najlepsze. Mam jedyno platyna jako mom, to mam w Need for Speed 2015. Jeszcze na starym kanale Nanek 2386. Tam jak ktoś chce wejdzie, to tam chyba są jakieś nagrania, nie? No widzisz, Emil, to jest przerąbane. To jest właśnie źle się robi. Według mnie źle się robi na rynku gier. Na serio, źle się robi, że to są masówki. Mi się wydaje, że to są masówki, bo kiedyś za moich czasów i waszych, jak tam ten macie telalot, jak na przykład kiedyś no piraty były, nie? Ale wiecie jaka to była uciecha? Miałeś jakoś gra i żeś nią nie grał tak długo, tak żeś długo w nią grał, aż żeś nią całą przeszł. A teraz nie grosz, ach kuźwa, praz nią na bok, bo premiera jest. Nie wiem, w Assassina widzisz pogrosz 2 tygodnie, kuźwa mać, Far Cry 5. No nie, no Assassina musiał podać na bok, bo Far Cry 5 je. Kiedyś to... A to nie, to Emil nie. To... Ja do kolekcji może tak aż akurat gier bych nie kupował. Jedynie może bych kupił te wszystkie gry, które mam cyfrówki. O, to kupiłbych i miał po taniu jakieś używki czy coś takiego, ale kupiłbym i na płytce. O to mi chodzi, nie? Ja wam powiem fajną sprawę, jak ktoś sobie po prostu kolekcjonuje gry, ładnie tam we folii zapakowane, to tam za 50 lat, tak jak masz komandorek, czy tak jak Lemi opowiada zawsze o ten Amidze 32. To jest fajna sprawa. To jest fajna sprawa, wychodzisz, odkurzasz, patrzcie, ją mam, nie? Także... No, ale Emil, tak, tu teraz piszesz. No, też Pietrus ma rację z tymi save'ami, ale Emil... kurde, straciłem wątek. No to są masówki, to nie są gry. To nie są masówki. No powiedzcie mi, czy kiedykolwiek... Czy nie wiem, czy wy pamiętacie 2006, 2006 Call of Duty, ja teraz nie wiem jak któreś tam, nie te Call of Duty co jest teraz, no stary. Typowo na przykład druga wojna światowa, mój bracik na przykład się zagrywał w to strasznie na kompie. I wyobraźcie się, że tam żadnego DLC nie było. Tam nie było żadnego DLC. Była gra stworzona od początku, od podstawy do końca. Tak i koniec.
No i kosztowała tam chyba, żeby was nie scyganić, 300, 400. Nie pamiętam wtedy. Wiem, że strasznie gry były drogie. A znaczy może drogie. Może tańsze były. Tylko, że po prostu, no ja za łebka, ja nie miał skąd z kapsy wyciągnąć tyle kasy. A rodzice na pewno jakby usłyszeli, że za koncek rodziców, znaczy tak pokorza. No. Do rodziców takie coś, 300 wydać, takie coś. No to zabiliby mnie śmiechem. 300 zł za takie coś. Takie małe, takie coś. No to zabiliby mnie śmiechem, ludzie. Poważnie. Poważnie. Za te 300 to by było, no może stygania, ale miesiąc co jeść. No tak, wiesz, no takie rzeczy się pamięta, nie? No widzisz, Emil. Widzę, właśnie czytam te 3 odsłony Call of Duty, Petrus, GTA 5 miliardów dolarów. No widzisz, no to wszystko pod kasa robią. No. Stachu, ja ci powiem tak. Ja się cieszę, że Wiedźmin nie znasz. Bo to już coś sugeruje, że już... Chociaż my ino... Tak jo, jest takim... Do tych wielkich youtuberów... No... Jest taki... Ja taki no... Na tym... No, ledwo na ten pierwszy schodek taki no... Tam widzę, że tam te schody są tam. Tak... I no widzę ten wierzchołek. O, tak może powiem. Ale dobrze, że coś ten Wiedźmin jest tak od nas, nie? Emil. Pierwsze 24 godziny GTA zarobiło 800 dolarów. A to nie wiem. Rodziło się w internecie, no. No Emil, no ile mamy tych gier? No kurwa mać, ej, no przepraszam, że się tak wyrażę, ale... Ej, no... O, patrzcie, no. Kapsy wyciągnę, bach 200 zł, bach 200 zł, bach 200. To 400, bach 400 zł. Ej, no ja nie zarabiam 10 tysięcy, 20 tysięcy, 30 tysięcy na miesiąc. Ja wiem, że to jest biznes, ale troszeczkę trzeba być bez przesady, ej. PS też stworzyła gra na PS4, że będziecie, rozumiesz, touchpadem. Tak jak była kiedyś taką sławną przeglądarkowo gra, która mi się bardzo podobała. Był gościu na sankach i malowaliście mu trasa, nie? To tako tam. I nie pamiętam dokładnie tytułu, kumpel mi to podesłał. Robert, pozdrawiam cię. I właśnie też by, no głupio gra, a naprawdę podbiła. Taką głupio gra bych zrobił i rozumiesz, ja byś co żądał 150 zł. A ona, ta gra by się mieściła na dyskietce. 2,5 mega. Jeszcze do tego reklamy bych zrobił 10-20 najpopularniejszych w Polsce youtuberów i zatrudniłbych. Dałbych nim tam jakieś ochłapy. I fan by na to poszedł i bych tak kasa czepał. No bo to jest modne, bo to jest fajne. No i tak właśnie... właśnie się to tak tymi grami jest. Czekaj, bo muszę wrócić. Mamy 18... Stachu, ja mam z 18 gier i tak
napierniczam FIFA. No jak lubisz, mi na przykład FIFA, Stachu, ci powiem, nie podchodzi. Kurde, zawsze, że chciał z bracikiem tak fajnie sobie pograć, ale jakoś... Emil, opowiadają nam piękne rzeczy marketingowe. Emil, co do tego, ta gra o tym kosmosie. Kurna, nie przypominam sobie tytułu, ale wiecie wszyscy, o co mi chodzi. Wielki fame, wielki, wiesz, na ta gra, że super gra i w ogóle, a okazało się w końcu, że nie wyszło im. Emil, kurde, ty będziesz wiedział chyba, jak to gra. Padosz, takie, no takie Horizon czy Wings poczerpnęły z naszego Wiedźmina. Z naszego! Powinniśmy się bronić od naszego Wiedźmina. Od wielkiego Sony. No bo, no co, no zgapiają, no. Emil, zgapiają, bo wiesz, jak ktoś... Tak samo ja się dziwię, że jeszcze ktoś nie zgapił coś w stylu GTA. Chociaż któraś gra Fest przypominała. Nie wiem, czy Just Cause 3? Dobrze to mówię? GTA 5. Też żeś tam jeździł, strzelał, coś takiego i no troszeczkę zmienili tam ten Citrus. Ja Wiedźmin 3 to najpiękniejsza gra. Mam już 2 razy zaliczone w różnych... Jak teraz daje mi tylko zakończenie. A, to jest kilkanaście zakończeń. No to ciekawe. Dużo skopiowali, ceny zachodnie, roki polskie. Emil, co do tych zarobków, tu mnie piszesz, że 20:59. Kurna, ale z 2 minuty po stracie w tych komentarzach. To ci powiem... 250 zł. Teraz se policz 10 zł na godzinę. To byś musiał w jednym dniu pracować 25 godzin. Powiem ci, na niektórych robotach na akord może byś do tej sumy dobił. Nie wiem jak godzinowo, ale może byś dobił. Ale to co tu ten... Coś to powinien w 8 godzin, no. Mnie na przykład... Dali poczekaj. Padosz, od nas przeszli CD Projekt. Ja przyszli do tych. O to... No man Sky. Tak jest, o to gra mi chodziło. Jest, czekajcie trochę. Dużo mamy świetnych gier polskich, nie tylko Wiedźmin. Dying Light to jest polska gra? Żartujecie? Dying Light? Dead Island? To są polskie gry? Ja pierdzielę, nie wiedziałem o tym. No, o fuck, teraz że kto skasował. Dobra, nie jest. Właśnie Emil, piszesz, sorry, 10 funtów na godzinę, gra kosztuje 40-50 funtów. Ej. Ale to jest masakra, to jest masakra. Ta złotówka w ogóle nie ma wartości. Jest.
No to tak w Polsce by zarabiać, nie wiem, z 80-90 zł na godzinę. Za 5 godzin mieć na gra, no i już. Załóżmy 1 tydzień w miesiącu sobie przeznaczysz, będziesz przybierał, no na godzinę sobie weźmiesz, pokupujesz sobie na cały miesiąc gry i spokojnie. I reszta ci starczy na życie. To jest kurna... O ja pierdzielę. Jest... To jest kurczę... I ludziska, mam niespodzianka do was. Czekajcie, zaraz kochani wracam, mam niespodzianka. Co ci cię słyszą? No co? Radej sam. Siema wszystkim. Witam serdecznie. Ja. Moje prawo jazdy padasz. Siema Stachu, siema. Idzie to Nankowi jakoś czy nie? Ta jazda. Chcecie? Chcecie? Kurde, jak przypał jak pieron to. Jak przypał jak pieron. Matka godzia. A to ten Nanek nie wie jak to ten, jak to się przestawia, tak będzie za nie wiedział, że się przestawia. Myślałem go tam, no nie no, bo to miał stary komputer i ten powiedział, nie, że nie patrzył w ogóle na to, a ja że głupi na to patrzył, nie? No ja powiedziałem, no dobra, no. Tak się nigdy. Bogatemu nawet się wychcieli, ja. Nie widać cię.
To tak mnie nie widać. Czy tam się przesunął. Czekaj, Tak jak ostatnio, chyba to będzie dobrze. musimy się dać. Do 11 mam czas. 11 ja zaś nie będę wyspany do roboty. Znaczy no, tak już mam, że ten, wcześniej też mogę iść, no ale to 11 tak już byś później robił to max, nie? 11 jak uda wtedy. Tak, tu jest, to jest. Mogę się już na mnie naciekać? Na mnie chyba. Danek już nie mogę na ciebie się doczekać. A na ciebie, sorry, że No. to poczytam. Teraz też czytam, patrzę, nie? To już nie mogę skumać. Co tam jest? A z Polska już jest znana. No, i tak dalej, no. Ja mówię, oby tak dalej i żeby do tych Polaków były te gry trochę tońsze. Polakami jest porobione, o widzisz, to fajnie. To mało się, widzicie, mało na przykład ja mało wiem o tych polskich grach. Dobra, ja tam troszeczkę pojechał. Masz pacika. Ciężko jak pieron jest teraz. Tak, ale musisz sobie jeszcze troszeczkę przesunąć. Od polodzia. Ja. No i normalnie, sprzęgło, jedyneczka. A serio na biegi masz? Ja. Ja. Cyganisz. Poważnie. A. To ja będę ostatni. Czuję, że mi telefon dzwoni. Mówisz, że pieniędzy nie może być odpisać na SMS-a, czy wyda? Siema Piotr, witam cię serdecznie. Tu. Czekaj, Kerek, chcesz sławę? Połamane? Chcesz mi połamał? Ja ci je pomogę. 13 into hairpin right, don't cut, open. Jedź, czas. Patrz na znagli. Danger, flat right. Fajną Open trasę jump masz. and left 5, No. into right 5 and left 3, short. Into right Też 5 polski and horror. left 4, 40. Serwer. And right 4, tighten, tarmac, into jump, maybe, and king. No to widzisz, Emil, ja teraz tych tytułów nie znam. Left 4, don't cut. Gier. Musimy zacząć na temat gier, ceny gier. Overcrest, into Patrz, flat left. w Anglii masz 10 funtów na godzinę, plus minus, nie? Czekaj. Mogę to zatrzymać? Ja... No, Bo ja mam za głośno jak pieron ci teraz w ogóle nie słyszę, co ty do mnie gadasz. teraz? Teraz nic nie słyszę, że czekaj. Ja teraz dobrze. No. 10 funtów na godzinę, nie? No. Ta gra, nówka na premiera, 50-40 funtów. Do 70 funtów. Keep in and left 4, No. No wyobraź się, jakby musieli zarabiać, żeby na przykład ceny gier się nie zmieniły, a wypłaty by były lepsze. into right No. 5, open, don't cut. To ja bym na kopalni musiał na szychta zarabiać, rozumiem, że za 600. And left 4, very 7 long, stów. tighten, Żeby to było tak porównywalne. A, to jest za mało, ty, jak gra 300. Więcej, zwykły taki, bo oni na dół nie, na dole nie robią, no na przykład to jest taki, into right 5, coś tam na... Kurde, tu? Ja. keep middle, open, Co 50. ty oglądasz? Amiga, że ciepło jak żeś skręcał. Słona mi grasz. Ten, Right 5, through gate, Mieście. long, tighten, 100. ten, Right Skyforce 5, jest. tighten, O, overcrest, Wickiego, and no left to 3, Grompu Skyforce. 30, To jest ten samolocik, nie? Jak dobrze myślę. flat right, long, tighten, Ja, to jest 3, niedaleko mnie. into left 4, short, hard brake, into hairpin Jakieś left, plus don't minus cut, 30 into km right chyba, 5, nie? Gliwice. Co? No. into Na left rekord 4, pierwsze bumps, miejsce. open, brake, hairpin right, bumps, open, and left 5, keep in, into right 4, short, and open hairpin left, No. and
cut. Left 5, long, caution, brake. Square left, cut, open. No jasne. Ale ja, wiesz co, ja mam pamięć złotej rybki, Emil. Także mogę zapomnieć o tym. Into hairpin right. Ciś, chłopie. Caution, Nie chcę się rozwalić. Przestań, to się wyremontuje. Siedzi obok ciebie lakiernik dosyć. caution, square right, over crest, tarmac, Zahamuj. 50, left 4, opens, and right 4, tightens, Nie wiem, coś zrobił. opens, and right 4, tightens, 7 sekund. into left 5, and right 3, tightens, into left 5, 40, brake, right 3, short, and left 5, A i zaś flat right, średnio tightens, 7 widzów. short, over crest, into left 3, short, 40, right 4, opens, Kurde, mi się marzy ta 20. and left 2, very long, opens, Mieć takie problemy jak inni. Muszą czat zwolniać, Ja. bo nie umiem wyrobić. and right 3, into left 3, opens, Kurde, Na kiero robię, ja robię teraz na rano, wiesz? Jak to tam troszkę wcześniej godą na rano. No i człowiek potem and right już 5, praktycznie mógł tightens, dzisiaj zacząć grać crest, kolej long, 4, no ale człowiek zmęczony, long, tightens 1, oko mi się przymkło trochę. Nawet powiem wam, lepiej się czuję jak się tak się godzinka gymna. No ale niżek jeszcze zaczął grać, niż co? To już była nie, to już była 7. 7 jest. and brake, right 4, No, into no. left 3, and right 4, 50, Kurde, to... right 4, short, into left Chyba kolega 5, spożywał alkohol przed jazdami. right No. 5, Ale że to jest karalne. 40, flat A ty left, się spożywał? right Dzisiaj 5, przed jazdami. 30, caution, right 4, opens, into left No 3, nic. opens, Chłopie, caution, right 4, short, into open hairpin left, 30, flat left, nocki może, a? opens, long, Na kiedy ty to grubie robisz? into right 6, caution, brake, square right, 60, Już teraz nie pamiętam. short, and right 5, Panie Piotrze. tightens, 80, left 5, tightens 3, short, and flat right, long, 300, danger, hard brake, and a Hamuj, hairpin left, hamuj. 3, long, open, Bez zakręt wyjdzie. A Pepis! A co ty masz z drugiego kąta, żeś jest? flat left, tightens 4, 30, flat right, into left 3, short, No i co? Jak ten egzamin chcę zdać? Pepis, sorry, ty przecież miał cały czas chyba Pepis, nie? Na tym, into right 5, na YouTubie, chyba że teraz masz drugie konto. brake, left 3, into right 2, O kurde. caution, Tu wypad flat stara. left, tightens 1, A jak ty masz, kurde? opens, Peter, jak ty to masz? Nocki? Tyś chyba miał... opens, and right 5, Nie miał mieć na rano! and left 4, don't cut, tightens, A powiedz mi, kaj tam łazisz? Na jakie chodniki? right 3, opens, caution, hairpin right, and left 4, tightens 3, Pierunie! W rantach nie jeździ. Jak to na tym egzaminie będziesz jeździł? left 4, into kinks, 100, caution, hard brake, square left, Kuźwa, opens, Co to jest? tu winkel! Myślę, że w prawo. No co? Ja pieprzę. Jedź. right 5, left Zaś będziesz miał winkel do mnie. hard brake, right 5, over crest, tightens, O Jezus! Ta, pierunie. Ja, jedź. 5, into right 3, long, tightens, and left 4, long, tightens 3, keep in,
Into bridge, narrow, 200. Right 4, long, into left 2, short, 30. A teraz zaś na zmiany. Na P7 albo na DPO przekop. Aha, dobra, to już wiem Kaj, Right 4, To na B7 to wyjedziecie ten nowy chodnik, ja? Tam kole tego B8 Prim, caution, left 2 and right 1. to już wiem. A GPO przekop to tam nad CZ7, ja? To już wiem Kaj. Teraz Emil kombinuje, o czym my go domy. Right 4 opens. Into left 4 and caution, brake, square right. No pięknie ci to idzie. Left 4 tightens and right 4 tightens. Short, into left 4, short, 30. Hairpin right, 30. Teraz nutka ludzie leci. Hairpin left, opens. Into right 5, long, and left 5, short, 30. Dobra, 40. dejmuj. Into right 5, long, tightens, 40. Left 4, A hopie, skupienie na twarzy. Proszę Państwa, jeden winkel, drugi winkel. Hebel na heblu, pięknie. Wow, ciągniętymi biegami, proszę Państwa. Coś niesamowitego. Następny winkel, trochę po rancie, ale się nie przejmuje nasz kierowca Tadzio. Ciśnie dali. Niesamowite prędkości osiąga na tych winklach. To by emeryt na kole, ale ciągnie. Jeden winkel, drugi winkel, ominął drzewo i ciągnie dali. Wyprzedzą umą z balkonikiem. Kuźwa, ja. Młode ciało, młody duch, to mu to idzie. Kurwa. Ciągniesz, fajnie ci to idzie. Jakby zaś po rantach jeździł jak ci w dupi. I meta. 5. miejsce. 5? Kurwa, 4. Obejrzyj. Patrz, jakby nie dosyć tych 7 sekund, ja. To jak możemy nawet drugie. Nie, trzecie byśmy wtedy. Bo setne jeszcze, nie? A 7 sekund już dupili, nie? Pokaż teraz swój talent. A ja już im sam pokazał. Za chwilę by na tym. No. Patola stream. Za chwilę będę, wiesz? Czemu? Nie widziałeś tego, jak my we dwóch piwsko walili? Ty na lewo, ja na prawo. No. Dzięki. Dave, siemanko Dave. Kuźwa, ciebie dawno sam nie było, ty. Takiej no cygarety. To masz? Opane. Ale własnej robotki, nie? Ja. Ale to jakieś... No, na placu, że chcę posiął i potem... Ja. Zleści, Co? siadasz tu. Nie siedział se tu, mogę jechać. Nie no, kombinuję hajty, no pie. Ale że potem nie było, że ci zajął miejsce i ci gorzej idzie, nie? Wtedy nie tu. Nie, no dobra, nie będziemy się przesiadywać. Potem będzie na mnie, że gdzieś mnie dosiedzieć. A, na ciebie. Idzie jest na ciebie. O kurwa, ej. Wygrałeś! Ja. Ja. Ty, ale ja. Ja muszę te wszystkie kapsle pooglądać. Obejrzyjcie. Pepis. Co to widać? Nie widać, czekaj. Nie wiem, czy zobaczę. Piszę, że wygrałeś, no. Dobra. Teraz ja. Ja.
Dobra. Tak puknij se tam troszeczkę. Aha, nie możesz więcej. Cię muszę bardziej Teraz odpalić. dobrze, nie? Ja. No tam i walić. Nie no, Było tam widać. nie wiem. Widać, no. Coś tam widać, no. Napraw. To jest gotowe. Najmniej 17 pozycja my mieli w ogólnym rajdzie. Także może coś z tego będzie. 5 km. Ile ja miałem? La figura. Coś takiego. La figura. La figura? No ja. Nie jednego. Trzymaj się, dzięki, żeś był. Zapis łobuzie nasz. Tam się może będę widzieć po wyjeździe. Znaczy między zjazdami. Też na grubie robi. Ja? Taki o. Czasem bombonami to... Dobra. Uwaga, jadymy. Jotra jada. Flat right. And left 4, short. Godaj teraz, zabawiaj ty. Right 3, short. Już And coś left pisał. 3, tighten. Czytaj, zabawiaj. Into left 3, opens, long. Co? Możesz iść do roboty, bo Pitrusowi się węgiel kończy. Into right 4, short. And left 5, short. And right 4, 13. Left 4, short. To right 4, short. Opens, long. 40. Rano na Fedruja. Left 3, keep it. Into right 3, tighten. A co jest najciekawsze, to może mało kto wie, ale ten węgiel, co ze ściany idzie, co faktycznie czysty węgiel, to nie jest, mało kto wie, ale on jest na przeróbce już. Co to robisz? Ten węgiel, który jest tam fedrowany przez kombajn, obrabiany, potem taśmami, a powierzchnia wydobywany, to ludzie go faktycznie w takiej formie nie dostają. On jest obrabiany na tak zwanych płuczkach, wzbogacany i dopiero jest sprzedawany. Co robisz? Pierdolaj. No widzisz, no nie idzie grać i godać. Co tam pisze? Uciekaj 4 tony. Cipaj mi. Kaj za 3 tony. Opie, to przyjedź, rozumiesz, i ci nasuja. To jeszcze był 4, ja. Caution, brake, left 1, long, and right 2, 13, To źle? right 4, short, keep it, and left 3, Dobra, tu źle. long, and left 5, short, 5 brake, osób. into right Co? 3, short, 5 50, osób jest teraz. right 3, short, opens, and flat Czemu left, kiedy próbujesz ten rekord, nie? Nie wiem. and narrows, open bridge, Powiedz mi, ile razy chłopie ciotki, ujki będą do mnie na streama włazić, tak? and right 3, keep it, long, and left 2, keep it, Czytaj tam, right coś 6, ktoś napisał. 13, On godo, że widzi, że ty prędzej mi drzew nakosisz do polenia zamiast tego węgla. right 4, keep it, and Nie left jest to 5, możliwe. short, and right 5, short, 13, and Ale powiedz mi tak, right 4, Dawid, tighten, czy sobie to wyobrażasz grać teraz, nie? No. Tak, ja teraz gram, nie? I czytać w międzyczasie czat? opens, No, and right 3, Co? wyobrażam sobie. Ja? No to obejrzymy. To czekajcie, jak Dawid pojedzie, nie? Gro muzyka. Dobrze stała, chyba się skończyło. To weź tam inną myszką obejrzyj. left 3, short, Ja tu. 40, left 4, No, short, zaczęła się sama nowa. into right 3, Dobra. 30,
ten. Chłopcy tam na czacie, umówimy się, że jak Dawid pojedzie na dek, to wszyscy zaczniecie pisać. Nie. Ja nie będę mu czytał. Wszystkie pytania będą do Dawida. Obejrzymy, które on miejsce będzie miał. Ale teraz macie naprawdę porównanie, czy lamus, czy na serio ta gra jest ciężko. Co ty, Dawid, powiesz? No mi się podoba jak pieron, no. Fajno, tylko, czy no nie jest łatwo, nie? No to już nie ma tego strasznie ciężko, nie? Jakby się przyzwyczaił, to lepiej może. No fajnie, mi się podoba jak pieron, co my tego się... To co, jutro się umawiamy? To nagranie, czy co? No, No, mogę się mówić. jeszcze mam jedna gra. Do wyjścia w WRC. Ja? To jest chyba jedyna gra, która jako taką umiała was pograć, nie? Coś tego, tego Battlefielda, nie? Te Call of Duty. Kurde, w tamto to dopiero jest dramat. Przynajmniej miałeś dziecię, to trochę tak. No ale mi też tego nie wyłazi. Ale to co? Na czacie, jesteście za tym? Jak Dawid pojedzie, będziecie pytania do niego walić. Tylko nie takie długie pytania, tylko normalne. Dużo, ale krótkie, o, tak może być. Fuck! Już chciał nadrobić, już jako czas. A nie da się, nie da się. 18 sekund straty mam. To przypuszczam 8 miejsce. Jak ty to widzisz? No, do 8 powinieneś się załapać. Kurwa jego. Pitrus, żadne krótkie, normalne. Ja, takie jak mi. O, miał krótki wyścig. Kurwa mać. Jedziesz jeszcze raz. Co A myślisz, że to jest tak lekko się jedzie, ja? No powiedz mu. No, czy no nie ma ciężko, ale... Ale bez przesady, ja? Kurwa, teraz żeś mnie wkurwił. Patrz, go dołeś 8. 8 go dołeś, nie? Ja, możesz. Jedziesz ponownie. Obejrzymy. Dobra. Czas start. Pytania do pana Dawida. Kurde, tatka. 10 km. No, walcie pytaniami. Czas start. Dobra, Jody nie pisze, Tadek... A to będziesz mi przynajmniej godał, jak ktoś napisze. Nie, musisz tą czytać. Ale jak mi napisze tylko, że powiesz mi, że już jest napisane. Dobra. No tak. Ode mnie pierwsze pytanie. Na studia idziesz? Nie, Czemu? bo nie z do matury na pewno. Dlaczego nie zdasz matury? Bo mam słabe oceny. Czemu masz słabe oceny? Bo się nie ucza. Czemu się nie uczysz? Mi się nie chce. Czemu ci się nie chce? No ej, no nie No wiem. jedź! No nie chcę takiego. No tak rzucają pytania normalnie. Ja, ale tak mi nie piszą. Jak nie piszą? Tak szybko piszą, chłopie. Ja. Jakby sam było 250 osób na live, to chłopie. Jeszcze nie ma. Hej, prawo, lewo. Nie, to za... Ty ciulu. Jak ty pojechał? Dobrze. Ja? Nie gram w GTA.
Nie, tylko w CS-a. I czasami tam fifka albo coś. Słuchaj, jak chcecie, ale to tam by musiał, to musicie przyjść, wpadnąć na live'a. To tam puszczymy Dawidowi GTA. Weźmiemy jak on pójdzie. A teraz jest... Znaczy no GTA Growek, nie? Dużo Teraz są razy. te nowe aktualizacje. Masz jakieś zwierzątko. Ja jest? Znaczy no ja to widziałem w tych modach całych, nie? Ale czy masz ty jakieś zwierzątko? Ja Pytanie. mam psa. Jak się wabi? Koda. Koda. Mam koda. No jak ten niedźwiadek, nie? Z mój brat niedźwiedź. On był taki mały. Z tej bajki. Dawid. Ja, masz pytanie. Czytaj se. No jedź, ale jedź! No jada, ale nie przerwaj pogodą, ja mam swój kanał, Fabryka Shotów. Możesz wbić, zasubskrybować. Ale wiecie co jest najciekawsze? Ani jednego shota z mojego kanału nie zrobisz. Już, ale mam ile? Z 5 tych shotów. To co ty robisz? Teraz ten cały góral, nie? Wiesz, który? To by zbanowali. Na YouTube, nie mu kanału. Co ty jesz? Serio. A co ty, Boże, co on zrobił takiego? Coś tam za pedofilstwo czy coś. Jak? A przepraszam, on tam wchodził na Omegle? Czy jak się to nazywa? Ja. No, a No i przecież coś tam tam- od 18 się wchodzi. No właśnie, no ale no wiesz, no to o co chodzi? To co, działka 18 lat? Dawid, masz czas, ja mam czas. Zareklamuj swój kanał. Ja już reklamował swój kanał. I Nanek mnie Hej, ty zaglądał. jedziesz. Ja pierwszy raz dopiero. Ja? Dobra. Pitrus, ciśnij, tak, oby to był mój live, ciśnij. Obejrzymy jego wynik. Ja był 8. Wyda lepszy, to co? No. Pytanie masz. Kajada. Do mety jada, do mety. Left 3, short, 40. Left 4, short, keep in. Into right 3, 30. Left 4, long, opens. Kurde, ale teraz się stresuję jak pieron, nie? 4, 40. Nie mam freli. O, jaki 3, Co? Nic. right 2, 40. Już myślałem, że zaś coś napisali. Cut into right 4, 30. Left 5, short, into right 4, opens. And left Wyda lepszy. and right 4, short, Nie into left wkurwiej. 6, 30. Pitrus, ratuj mnie, on nie może być lepszy. Dopiero moje jazdy. Left 4, tightens. Pytanie. Keep in, 30. Ja dodam do znajomych. And danger, acute. Jak ino, Ja tu nie trafił. jak ino wygram z Nankiem, to nie ma problemu. Flat left, keep in, 120. Kurde, jak mi się to kończy, dziadostwo. Break, right 3, Pitrus, dawaj tymi pytaniami. Ludziska na czacie. left 5. Aha, Czech jest. Obejrzyj. And caution, right 5, short, hard break, 50, square left, don't cut, opens, into flat right, into left 5, long, tightens 4. And right 5, Swoje włosy. Ale odpowiedz normalnie długie pytanie. Zadaj też widzom pytanie, to nie ma tak. No ale jak... Kurde! Jak ino odpowiadać? Nie no, ty trzeba... interakcja z widzami, to nie ma tak, ty. Już widzisz, jak ja grał? Ale są Jak powiedzieć. ja grał, to było 7. A, to nie moja wina. Bo się muszę skupić. Co gram obecnie? W Terra gram w CS-a na kompie. FIFA czasem. Czasami w Metina. Tak to więcej nic. Ale na kompie, na konsoli w ogóle nie gram, bo nie mam. No to jak zebrujemy ci na prawko, bo Adamek do dycha, to ty, potem ci na konsolę będę zbierać, a? and overpress, right 6, long, tightens, and left 3, downhill, and right 3, opens, very long, 60, Jedziesz. Ej, tam jest druga. Ja? Owych były lepszy, nie? Owych były lepszy. No, dobra. Pitru, pytanie. right 3, into left 4, very long, Wiedźmin, no tej gry tak fest nie lubię, nie?
Grałeś mnie? No nie, ale oglądałem też. Znaczy no, Czemu jej nie lubisz? bo mi się nie podoba. Co ci się w niej nie podoba? No taki klimat tej gry. Ja lubię bardziej takie jakieś... No nie no. No, po prostu nie lubię, no. Czemu? Czemu? Fajna gra. No. Wszyscy nie... Wizualnie, o. O kur... Następne pytanie. Nie dodaje mi punktów. Nic a nic, tylko odejmuje. No, już koniec. Jeszcze kanał musisz zareklamować. Ty musisz pamiętać. Zapraszam na Fabryka Shotów. A mój kanał możesz ty Ale zareklamować. nie, ale... Aha. Dobra, czekaj. Chwila prawdy. Fuck! Lepszy! Kuźwa mać! Opalko przewaga. Kajem jecham 8. To jak musimy chyba takie wypadki jak ty. Pitrus przegraliśmy. No Pitrus niestety. przegraliśmy. Ja pierdzielę, no przegraliśmy. Daliśmy rady, no. Pieron jeden. Ale wiesz, jak młody synek, młodokrew, to ogarnął. Pieron jeden, no. Barcelona teraz. Takie wykurza. Też to se zakurz. Ja? Pełno se chcę zakurzyć. No. Miętowy filtr? Przyda. Nie przypadam, no ale... No jeszcze Lepsze to jest niż na te kliki. Kurzyłeś na kliki. Cigarety. Powiedz, że jeszcze pogardzisz o dymie. Pyszne są, nie pogardza. Pitrus. Monopoly? To się musimy ugadać kiedy. Wiesz, tam jest ekipa... Czemu ty nie wchodzisz na ekipananka? Ale na fejsie? No? Jak nie wchodzę? Znaczy no dawno nie byłem, no ale nic No ale to... Pilnuj tam tego, ty. Masz tam moderatora. A co się stało? Czemu? No bo tu się dogadamy z Pitrusem, się kiedyś umówimy na wspólną gra Monopoly. Jeszcze 4 znajdziemy i możemy grać we 4. No... Dobra, Razio. Mi się też da przypominało o czacie. Co się o czacie? Też ci da przypominało o czacie. Dobra. Right, 50, left 5, brake, keep right, square left, over bump, narrow, 60, acute hairpin left, Kurna, tu ręczny nie działo. Zepsułeś ręczny. Ja, zaś na mnie. right, narrow, 60, Trzeci zakręt. 3 razy przyszliśmy. Teraz cisza, ja! tighten, Czwarty. into acute hairpin Teraz cisza, Pitrus. Cimejś tama, Pitrus. A kaj tu sprawiedliwość. Mi Pitrus pisał cały czas, a tobie nic. Ale pan jaką ja mam trasa, No i co? Ja mam już tej zwinkle. A skąd wiem jak wiedzieć jaką mam trasę? Będę miał trasę. Była mapka. left, don't cut, No, ale to losowo się wybrało, tak mi się wybrało i nie mogę zmienić. and right 4, into caution, jump, into square left, and don't Piszcie na czacie, piszcie. Kto tam jest, niech pisze. Same pytania do Nanka. Na wszystkie odpowie. Obiecuję wam. and left 2, Pisać. right, into square left, widen, 30, Kurna, pod prąd jada. Ja pierdzielę. To już mam tupione. square right, narrow, kings, 70, danger, square Pisać, left, pisać. narrow, 30, caution, brake, left 2, short, Kuźwa. right, off camber, narrow, and
hairpin left, 50. Danek, pytanie. Piwo jada, ja. To piwo jada. A sushi mnie pierońsko. Donut, 60. Square right, 60. Keep left. Kuźwa! Musisz to obkrążyć. Chyba. Jedź się po prostu. No ja, prosto. Square right. Czekajcie. Kurna. Patrz, wlazło tu. Ja teraz wymówka, że coś tam wlazło, ja... Mhm. Wylazło z tego. Ja. Widać. Keep left. Caution. Brake. Chicane right into acute hairpin left. 80. Keep left. Caution. Square right. 50. Kurwa. Caution. Square right. 50. Left 5. Brake. Keep right into square left. Over bump. Narrows. 60. Acute hairpin left. Gdzieś tak chciał, ja? Co? Gdzieś tak chciał. Square right. Narrows. 60. Obejrzymy jak ty to przejdziesz. My body, your body. Into acute hairpin right. Into left 4. Short. Narrows. 60. Kurna. Acute hairpin left. Don't cut. Ja, Into chicane right. pytanie. And right 3. Ja, jak za młodego na ręcznym. Chodź. Ale hej za młodego. Into caution. Jump. Into square left. And donut. Kurna. And left 2. Short. Into square right. Into square left. Widens. 30. Square right. Narrows. Kicks. 70. Nie idzie. Danger, square left, keep in, narrow, 30, caution, brake, left 2, short, into hairpin right, off camber, narrows, and hairpin left, 50, Ej, nie idzie, serio. donut, 60, Ja pierdzielę, no nie idzie. square right, 60, keep left, caution, brake, chicane right, and finished. Jak tam to wygląda? Chodź, obejrzymy jak teraz. Ja, dzięki. Siemano Tomek M, siemanko, witam cię. Widzisz i Tomek M wpadł aż. Siema. To od niego mam monitor. No, wiem. Taki gościu. Tak? Obejrzymy jak teraz z siebie pójdę, masz. Teraz ludziska, pamiętajcie o pytaniach. Nie. Ja. To jest niesprawiedliwe, nie? No co, poczuj się jak prawdziwy streamer. A coś w ogóle nie upytam, to jest to. A, to... nie wiem. Coś ty wcis. Ej, to miałeś powtórzyć. Czemu? Aleś to spieprzył. Bo był słaby wynik. Automatycznie. Czyli? Na kwadrat. Dobra, no jedziesz to, no. To samo. Nie, la figura. Ta figura. Nie. Taku, tak samo, zdrowych i wesołych. I wpadaj częściej do nas na live'a.
Tomek M, co tam u ciebie słychać? Jak tam zdrówko? Peter, obejrzymy. A flat right. And left 4, short, into right 5, tightens 3, short. And left 3, tightens, and opens, into left 3, opens, long. And right 2, long, keep in, opens. And left 5, into right 4, Tomek, short, co ty chcesz? left 5, Bo short. nie wiem. And right 4, 13. A dzięki za muzykę, dzięki. Spoko Stachu, trzymaj się za słowo. Pamiętaj tam, ekipa Nanka na Facebooku, ciupiemy po naszemu na Facebooku, wpadaj. Tam pomóż to tam rozkręcić. Kolegom daj znać. Aha, właśnie cię kurwa korupsko zaczynam brać. Rozszyfrowałem. Teraz pamiętajcie, pytania do tatka. Nightfall mam pytanie do ciebie. Right 4, short, into left 4, and right 4, keep in, 60. Lewo, prawo. Hard brake, square left, Teraz miał. open, Tak, and flat tak. right, short, and left 4, short. And right 3, and right 4, into flat left. Caution, brake, left 1, long, and right 2, 30. Right 4, short, keep it, and left 3, opens, long. And left 5, short, brake, into right 3, short, 50, right 3, short, opens, and flat left, tightens, long. And narrow, over bridge, 200. Left 4, long. And right Co ci to Tomek? Zaś korupsko? Co ci to tam jest Tomek? And left 2, keep it, into right 6, Inter, daj 30. pozór. Kurde. Daj pozór. And left 1, long. I hoppa! O nie. Nie dam się. Right 4, keep it, and left 5, Dopiero. short, and right 5, short, 30, and caution, brake. Lewo, prawo, Right drzewo. 4, tighten, square right, Du, don't du, cut. du, na heblu tutaj wleś, nie daj kieru, nie Right się. 4, opens, and right 3. Into left 1, long, 40. Left 3, short, 40. Left 4. Tomaszu, Tomaszu, into right proszę, 3, 30. proszę. Left 4, long, opens. Już do ciebie, kochany Tomaszu, leci. Rising on. Jeden widz na Twitchu, pozdrawiam serdecznie. Left 2, short, don't cut, into right 4, 30. Left 5, short, into right 4, opens. And left 6, short, and right 4, short, into left 6, 30. And right 4, opens, 30. Left 4, tightens, keep in, 30. And danger, acute hairpin right, into flat left, 200. Emilia, tłumy. Tłumy. Kuźwa, oddaniać się. Keep in, 120. Ale nie, Emil, było więcej osób. Brake, Do 9 dobijało. 80. Musisz dać pozór, chłopie, na barierki. Jak to na egzaminie będziesz jechał? O. Left 5, tightens. And caution, right 5, short, hard brake, 50, square left, don't cut, opens, into flat right, into left Przestawiamy 5, znaku. long, tightens Pana. 4. Easy, siemanko. And right
Siemanko, siemanko, witam, witam. A to jak procesja w Boże Ciało, ja, fajnie by było. 200 ludzi. Easy i co, może już te 400 subów. Ktoś tam fest atakował, pamiętam. Widzisz, to też fajnie, wiesz? Tak godą coś tak orientacyjnie wiedział. Też ma swój kanał. On tam bardziej takie RPG, ma RPG gry. Na kompie, coś na konsoli. Mało na konsoli. Ale na kompie. Te piraty, widziałeś jak to grają? W co? Piraty. Jak się chłopcy ten tytuł nazywa? No tam jeździsz statkiem, znaczy jeździsz, płyniesz statkiem. 4 osoby. Sterujesz pirackim statkiem. Tam wyspy. Po prostu. Zauważyj winkel. Drugi winkel. Winkel. Jak się to czyta? Speya of T o Dieves. Espaniole. Civilies. Jak się to czyta? No, No co, no nie wiem jak się to czyta, poczytaj tam. Bez pauzy. Sea of Thieves, nie wiem, jakoś tak. Tip of Tees. Quiz. O, widzisz? Dzięki panie Emiliu. Ty to jeździsz. No jedź prosto, ty mnie żeś się śmiał. GTA Online? O kurna. Nie wiem, ja nie gram w GTA. Far Cry 5, no szłoby kupić. Szłoby kupić, ale kurna tak, że go do wcześniej dużo tytułów jest do ogrania. A może i złodzieje. Ten Pitrus GTA 5, no też godem na tym jaki pananka tam cię czas godać. Thief of Peace. Peace. A. O. Świetny wynik na odcinku. Dokładnie. Cel. Orężnik. Ale to można grać w 5 czy nie idzie grać w 5? A, końcówki są różnie akcentowane. Tomek nie wiem, no szłoby, ale tu kurde to czasowo, wiesz? Dobra, teraz jada. Wiesz co wyszło pograć? Co? A co ostatnio to leciało na live, już przyszedł, że na te 2 osoby się z tego więzienia uciekły. Aha! Na 2 wpady z tobą będziemy grali. I way out. No, chyba jakoś tak. Też wyszło. A nie, to nie zagrasz na 2 pady. Ale tam ogólnie na komputerze, tam oglądałeś na YouTube, to grali we 2 na kompie. Ja? Że jeden jednym hopkiem, drugi drugim. Muszę było obejrzeć. Dobra, ruszą, uwaga. Teraz cisza. Znaczy, Pisać na czacie. nie, cisza. O grach, o byle czym pisać. Co na myśl przyjdzie? Pisać. Niech nam takie naczyto. Zobaczymy jak mi teraz idzie.
Ja to tak zrobię. Flat left, long, tightens 4, narrows, keep middle. A kurwa. And left 3, tighten, bumps, into right 5, 60. Ale lecimy dalej. Fuck. 10 sekund straty. Flat right, over bump, into caution, right 4, over bump. Ja tego nie poczytam. 13, left 4, over crest, opens. Ja dzisiaj And right 3, zacząłem opens, very long, Arka. over bumps, and over crest, 40. Czterech zaprosić. Ale o co chodzi nie wiem. Dachowanie. 10 punktów. Ale przyznam, że ciężko czytać i ten. No ciężko. 4, off camber, 30. Fuck! Left 4, O, no mega. Co ci powiem? and brake. Pada, że zepsuł. And in left. Teraz napiszcie na czacie, kto lepiej jeździ, Jo czy Nanek. Jo czy Nanek. Zobaczymy. Czat Nanek, czat. To jest jak pijaku. And caution, left Ściągło mi auto. crest, open. Left 4, bumps, and right 5, long, tightens. And crest, Już się right ściągło. 5, opens, into jump, over crest. No co? Caution, left 5, short, right 4, through gate. And left 5, over bumps, into right 5. No co? Chcesz ode mnie? Czy ja coś godą? Kuźwa mać. Patrz ile żeś czatu minutę. Co? Wszystko widziałem. Nanek. Nie no, żaden. Wszystko widzę. A jedziesz na piknik. To i na. Jedziesz na piknik. Over crest, Na pitu? Na piknik. into left Na jaki piknik? No na czacie jest napisane. Nie ma, nie ciulej. Jest. Od Pitrusa. Pitrus? No. Jaki piknik? and right 5. Z Wojka wybieram moją Very babcię. long, bumps, 30. Kurwa. And left 1. Nie jest lekko gra. And right 4, narrows, into left 5. Kurwa mać. Po lasach. Pałuj się, ty też tak żeś jeździł. Jo, po lasach. No zobaczymy, ja ci dam powtórz ten wyścig. Open, in right, tightens, into acute I zobaczymy, czy tak wyda to. Dobra, Patrz. pałuj się, kurwa. left 3. Right 4, very long, over bumps. Gadaj, opowiadaj. Fuck! Czat. Ja teraz... Right 4, don't cut. Święta, nie... Jump, 30. Nie trzeba choinki. Ja, no nie trzeba, a śnieg jest. Through gate, tightens 4. And flat right, over bump, tightens, into left 4, short, 80. Piszcie do Nanka, piszcie, zobaczymy. Left 4, tightens, don't cut, into right 3, short. Left 5. To ja widzę czat. Jak już się zarojował, idę na telefon, sobie zadam pytania. Flat right, To nie fair, bo ja ci też wyda zadawał pytania. 40, over crest. Ale już zanim one dojdzie, zanim co, nie? Pytanie na... Ja kosza choinki, bo lubię. Kurwa. Flat right, Pitru z tyłu buzie, ty przeciwko mnie. don't cut, and right 3, short, over crest, 50, dip, and crest, into right 5. No ja, troszkę tam posypało śniegu. Znaczy już stopniu, ale... Long, into finished.
Jeszcze jak rano tym, to był śnieg. Kurde, już meta. Daniel napisał na czacie teraz. Nie doszło. No, ale to zanim dojdzie zaraz. O, jest. No, powtórz. Ale czekaj, jeszcze nie jedź. Czekaj, a czemu? Bo jeszcze idę do kibla. Ale to czad mi będzie pisał, a nie... Ja czad, już to widzę, że trzeba. Ale to ja startuję, ja jada. 150. Left 4, long, keep in, over bumps, 30. And bump, into right 4, don't cut, O 60. kurde. Flat left, long, tightens 4, narrows, keep middle. And left 3, tightens, bumps, into right 5, 60. Flat right, over bump, into Ale szpetna ta droga. over bump, off camber, 30. Byle żeby był 17, byle żeby był 17, no. Open, Lepszy od Nanka. Kurde. Co? Co ci się nie podobało? and right 3, opens, very long. Żeś mi do auto zepsute. Ja auto ci... Żeś mi nie A naprawił. to może za to, że się był wyloć. No ej. No co? To może za to, że się był wyloć. Left 4, off camber, 30. And brake, bumps, hairpin left, into right 3, long, over bumps, tightens, and over crest. Tomek? Ale to Emil umie, Tomek. Tomek umie, Tomek M już. Kurna. Żeby cię Emil nie cyganić. Tomek M umie już Left 4, bumps, z zeszłego roku, chyba od września. tightens. And crest, into right 5, opens, into jump, over crest. Żeby nie cyganić. Emil od Tomka M, tu ma monitor, jeszcze Through gate, pora innych rzeczy fajnych, stołek. left 5, over bumps, into right 5. Za kutas przejechał przez to. And over crest, right 3, don't cut. No teraz tam Tomek M walczy u siebie na streamach. Już zapraszam do Tomka. Na kanał Tomek M. Over crest, tightens 3, very long, bumps, 30. O! Byle żeby był 17, nie? O! Ups. And left 1, don't cut. Right 4, narrows, into left 5. O, jakaś tam po choinkach się jeździ, ja. Tyś były dużo dali w tych choinkach. And brake, open hairpin right, A ty tightens, nie patrzysz na czat. hairpin left, don't cut. Jak nie, wszystko wiem. Ja. U Tomka M przez 2 tygodnie był śnieg. Ja. Right 4, very long, over bumps. Ja, bardzo fajna gra. Sąbek ja kupił. O Highway out. No też, ale kurde easy. To by trzeba było jakoś skompletować, kurde, żeby sobie pograć to. Ja tam widział u Tomka jak tam pykał. Through gate, tightens 4. A ty easy nie masz trochę spowolnienia na live'ie. And flat right, over bump, tightens, into left 4, Kończy short, dziadostwo. 80, over crest, brake, Boże left święty. 4, tightens, don't cut, into right 3, short, left 5, tightens, short, over crest, into right 3, and flat left, into flat right, Na over spokojnie, jump, na left 3, spokojnie. long, 40, over crest, Na spokojnie. Na spokojnie. Prosto do mety. flat right, bumps, into left 4, Nerwuj mnie. short, don't cut, into right 3, short, over crest, Ale serio, szpetną drogę jak pierwszą. Te inne były dużo łatwiejsze, no. Najgorsze są chyba te w takie short,
po drogach. Tak mi się- Pytanie, Finished. Kompa mam kompa, konsoli jeszcze nie a mam. jakiego kompa? Jaki procesor? Ja teraz Jaką kartę graficzną? koniec! No właśnie, gadałeś ci o tym, Co? że we dwóch można zagrać. Widzisz, ty masz grę, to kolega, żeby z tobą zagrać. I musi kupować gry. Mogę z tobą zagrać we dwóch, nie? I jednym chłopkiem, i drugim. A? No. Ale to na konsoli to działa. To się nie liczy. Jak Chyba. nie? Będziesz miał menu pytań. No ja po prostu możesz tam dwóch chłopków, nie? I musisz po prostu przejść tak, żeby mieć... Tak, ten drugi jest ci potrzebny po prostu, nie? Ja ci nie wierzę. Serio. Ciekawe jak to przejdziemy, czy będzie platyna. Ty nie? Może jedziesz szef. Nie jedziesz sobie kurwa. Widzisz, masz fajny wyścig 4 km. Patrz jako droga. Patrz jako ciasno. 20, flat left. To ciasno. 40, right 5 and right 5 into Kings. And left 4, long, keep it. Co ty? Już tak w zderzaku pierdolił. And flat right, long, tightens 5. Left 4. Jest straszne opóźnienie, ej, na live. Kings, 100. Jest myszka. Left 4, short, into right 4, tightens. Left 4, short, Serio? tightens. And left 4. Flat right, over crest, tightens 5, short, into left 3. O, przekonaj go do... Nie, dajcie mu grać, niech to wygrał. To długo grasz w tego CS-a? Kurde, ile? A jakieś tam wyniki masz konkretne? Masz, tam się ranga zdobywa, nie? A to na Steamie masz? Ja, To już kupione? ja. Ja- Normalnie ta gra kosztuje 6 dych, kaś, nie? No. Około. No. A na Allegro są klucze po 25 zł. Przez... Ale to do konta czy do oryginalnej gry? No, znaczy no, klucz, nie? Tam kupujesz klucz przez Allegro i po prostu sobie odblokowujesz tę grę, nie na Steamie. Masz tak jakby kupione, nie? Ranga mam. Ja Golda trzymam. Słabo mi ostatnio idzie, ale to znaczy to była moja pierwsza ranga, nie? Bo że jak tak od razu dostał po tych 10 meczach. I teraz cały czas siedzę w tym Goldzie 3. Nie miał awansować. To musisz coś tam robić, żeby awansować, czy jak? Czy no normalnie grać, po prostu musisz być... No dobry, nie? Cały czas dobrze grać. I wtedy jak... Wiesz, Fez dobrze grał, to ci nowa ranga dają. Pieniaszek to zawsze grali, wiesz? Ja? Bo oni ich by zbanowali ze serwera. Ja też miał haki, ale w CS 1.6 miałem. Tam bez haków grali. Ja? Chodź, jak oni kurwa nadupiali w to, chłopie. Nie było... Ich normalnie ze serwera wypierdalali, bo myśleli, że oni mają cheaty. Ja jak paszą mam grać. Jedź po drodze. Jako pasza. No pasza bajce. O, Też tam go w CS. nie znam gościa. A fajne skiny czy mam? Mój najdroższy skin. Znaczy ogólnie... To Tomek mam... M, za co dzięki, bo nie wiem, bo u was chyba ten live idzie troszeczkę wolniej niż my go domy. Idź normalnie. Zaraz to powtórzymy. Są jakieś fajne skiny. Czy mam skiny, ja? Nie. Powiedz, czy masz... Ja mam. Znaczy no mam tam parę ciekawych, nie? Jakaś ogólnie 40 zł. A kumpel ostatnio zrobił... Z 10... Aha, tu jest. Z 10 euro... 390 zł. Na ruletkach i wygrał tyle. A? Tu, wiesz który? Tam się stoi. Ja? Pan K? No, Pierdzielić. to nie Rose. Tylko wiesz, potem go pokusiło, żeby dalej grać i przegrał wszystko, nie? Już mu godą, stopuj, już nie graj dalej, bo fajne teraz... Jakby chciał mieć z tego pieniądze, to by to wystawił na Allegro, nie? No. No, to możesz sobie wystawić albo coś.
Ale go nie, ja gram dalej. Tak już. Załamany siedział. Eldorado, kaś ty był. Kaś ty był, jak my grali. Topie, sam nauka jazdy prowadzimy, rozumiesz, a ty kaś ty był. I masz tytuł na live, czy to? Co? To nauka jazdy. Ja. No, Co ty gadasz? statkiem nauka jazdy. Ja. No ja? Dobry. Tu syn. Tu możesz. Tam możesz. Tam jeszcze jedno. Ja tego nie chcę. To sobie tam wrać, to i tak możesz tego samego. Nie to wyłączyło. Ja. O Boże. Co takiego? A, Dobra, teraz Nanek jedzie. Wszyscy piszcie na czacie różne pytania. Jedziesz to samo? nie piszcie! Piszcie. Nie piszcie! Nie umiem za dużo! Czytaj. Nie! Ciszy, da. Pisał teraz. Daj ciulik. Pierdola, nie czytam. Potem poczytam, jak przejdę. Patrzcie, jak on traktuje swoich widzów. Patrzcie. Padaj, no widzisz, że to ciężko idzie, patrz! Przyjdź mi to zepsute auto. And left 5, short, over jump, and brake, left 3. And flat right, 40. Caution, left 3, short. Nie, żubra pija, żubra. Cut, keep middle and narrow. Ej, nie idzie jechać i czytać. Right 4, short, bumps, into left 5. A, czyli pytam cię przyjmował. Very long, open, narrow. Nie, może bicu. Nie wiem, nie mierza się, ale... Dużo. Right 5. Ale Kajty, czytasz ten czat. Od samej góry se czytaj. Tyle, że się minął. No już jak odpowiedział Tomkowi M. And left 4, Ale nie, żeś nie odpowiedział Fabryka Shotów, taki sławny kanał dzisiaj przyszedł, ty mu nie A odpowiesz. to było stare, jak się nazywają pieski. A następny Cezar i Misiek. 20. Kajmosz, Hairpin right, to to jest ciulik. open hairpin left. Kajmieszku, duma. w domu. Right 5, over bump, keep it. No kuźwa, chce to przejść dobrze. Ile może być tu? Kaj, żeś się urodził. Open Ej, hairpin right, kupek. and left I 3. w szpitalu. Long, overpress, tightens 2. Ale normalnie już się A ja ci nie pisał ten i nożek ci zadawał tak. No to jest tak samo męczące. Kuźwa! Tego na dobrym wyniku nie przejdziemy. Ty już miałeś już te oferty, te nowe auto jakieś? Right 5, A to kiedy ty będziesz miał? Nie wiesz może? keep middle. I co tam wybierzesz? Tam nic lepszego nie ma. Open 30. Pewno bycie, nie? Jakiś Renault albo co? Ale to nie tylko auto patrzysz, ale patrzysz warunki. Aha. Off camber, over bump, 30, and caution, No jump, to coś ty teraz jechał do zadku, znaczy do przodu, to ja teraz jadę do zadku. and left 5, open. Hej, a nie haj, no. Widzisz, Kizy ci padał. Ale co? No przecież dobrze, przecież to... Right 5, keep it, over jump, 30, Nie, ci lato, że nie napisał na pewno. 30. Left 3, very long, open. Kurna, musi być czwarte miejsce. Nie mogę być gorszy.
Której jak 13, nie? Nie. Ja Nie, której jak teraz? Chinostę miał. Nie, czwarty Ja. miałem, czwarty miałem. A, 13 jak tamtym. ale nie da się tak. Na serio. Tu macie na Źle serio. przeczytałem. Ale nie, serio. Dużo, widzicie, No to teraz... Ale nie, teraz mają przynajmniej doświadczenie, że to nie ma tak łatwo streamować, grać i czytać czat. Ja, ci dopiero więksi youtuberzy to mają dopiero lepiej, bo jak oni tam dostają pytania w donate'ach, nie? Tego czatu w ogóle mało co odpowiadają, a w donate'ach to słyszą w słuchawkach, to co zaraz odpowiedzą, nie muszą mi patrzeć, nie? To mają lepiej. A ja nie słyszę w słuchawkach, bo nie mam słuchawek. Kurwa. No, ja mam prawie prosto pod konsola. Aha. Ja nie mam... Kurwa. Ja nie mam tak podłączone, bo nie mam wewnętrznej karty. Chciałbym mieć wewnętrzną kartę, żeby... Kurwa mać, zaś straty, ja pierdzielę. Ej, wiesz co się cieszę? Że my świateł nie wyjebali. No. Przed metą. Kurwa! No przed metą, zawsze tak przed metą. Jeszcze te barierki. O, kurwa mać. Jedziesz to szybciej? Czy ja wiem? Dać ci to. Obejrzyj to. Small to nie? Już jedziesz. Zaś w tym lesie, tak nie lubię tu. Nie, był 12. I tu 4. Ja. No i co? I ty, że się wyjebał w tym samym miejscu. No widzisz. Jeszcze kurwa w tych ludzi przypierdol. Cię muszę skupić. Trzeba wolno jeździć, bo to... Patrz. Jeszcze leje, nie został w lesie to. Jeszcze cima. Patrz. Coś ty mi zrobił? Nic. Teraz ci zrobiłem. No jest tak. Nie lepiej się jedzie tak. Ja. No lepiej, widzisz lepiej droga. Ja wolę ze światłami. Albo... Nie, wolę ze światłami. Wydaje, że światła rozstekują. Ale patrz, na tym nie widać, obejrzyj. Ej, tym wjechał. Kurde, bo ty mnie... Ty Ale sobie patrz, zaraz... na YouTubie widzisz, jest cima. Ciemniej. No. Ja na przykład na podglądzie czy na konsoli widzę my jaśniej i lepiej się jedzie. To jest tak specjalnie zrobione, żeby pokazać jacy my są dobrzy. Albo jak mamy ciężko, a jak nam idzie dobrze. Że oni... No zgaś teraz. No i patrz. No jedź. Widać fajnie wszystko. No na OBS jest cima. I czekaj, zaraz zobaczę na YouTubie. Jedź. O, szybce i co jedź. No, na YouTubie cima. Na ledwo auto też. Także oni to tak właśnie widzą. No. Lepiej zaświecić, żeby w ogóle coś widzieli. Tu? Ani się rozfechtać, ani nic. Haj ty tam jedziesz po tych... Choinka na święta. No. O Boże. Szpetna droga jak pieron. Serio. No się już te drogi kończą, bo to tragedia.
A powiedzcie mi jedna rzecz. Na ile lot tak na ile lot mi dajecie, nie? Tak z wyglądu. Ciekawe, czy ktoś zgadnie, czy nie. Into caution, brake, hairpin right, 13. And right Zobaczymy, czy kto pierwszy zgadnie. Ile mam lot? left 6, long, tightens, into crest, and left 5. 22? Tightens 3, O kurde, daleko. Znaczy, no nie aż tak, ale... Nic, bo się spytałem, na ile lot mnie... Kurde! Ale jedź, wygraj to. Na ile lot mnie tak z wyglądu oceniają. No, ci do 27. Nie, 35. Do 40. Prawie 19, no, blisko, bardzo blisko. No, Pisał 18 i 18, no. Ale to w sumie bliżej jest Tomek, nie? Bo w czerwcu mam 19. No to obydwaj zgadli w sumie. very long, 60. Left 4, off camber, into bump. And right 4, long, over crest, opens, 70. Kurwa. Ja ci rachunek za lakiernika wystawiał, obejrzysz. Patrz, zaś przed metą. No przed metą, ja nie wiem co się dzieje. Patrz, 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 patrz. No ciś. Ja był wtedy kiedy? Ja był 12. 13, a był 12, no. 12. O, 10. No lepiej jest, no. ale 10 sekund prawie jak do 9 to ciężko jak pierun. Ranking generalny na końcu mogę poprawić. Drift na 100 metrów. Nie wiem. O kurde. Nie wiem w ogóle jak się tu w tej grze driftuje. A szczególnie na tym automacie. No. Ciekawe skąd żeś to wiedział, nie? Na pewno cię na fejsie obejrzę. No. Też mogę tak być. To pół godziny lecę. A jutro o której byś tego odpalonego to był? W No ogóle jak się przyjdziesz- nikt nie wybierał, nie? No jak przyjdziesz, ja myślę, że o 4 wyda w domu. Coś zjem i Wiesz, napisz mi, nie? dzwoń o 5. No. Ale jego nie umiem, co teraz? Aha. Na fejsie będę pisał. Napiszeć tak 4 coś. Jak tam No, jest. To i o siedniemy, której tak przejdziemy tego WRC-a. Zaczniemy od... Całego chcę tylko przejść. No, jedziemy od Tomka M, bo tam gra. Co zagra? Jest? Nie. Dirty Race. A to jest podobne do tego, nie? Coś. No podobne. No tam starymi autami jedziesz, tam tego A, jest to więcej. no tam. to bardziej taki coś nie wiem. Też? O. Kurde, to jutro będzie grane. Przejdź. Lepiej się grę we dwóch. I się, jakby ogarnął jakieś pieniądze, byście się pełno pizzę by co mówili. Pod wieczór taką kolację małą. To byśmy smak, nie? Na zazdrość do tej pizzerii. Zajechać? Czy zamówić? Zamówić. Bo oni zamówią, przyjeżdżają też. Dowożą, nie? To jest brawa, nie? Ale 2 dychy, 1 pizza. Już takie małe ciuski. Kurde, no w sumie to co innego zamówić, kebaby z górnych. A z górnych niż ci przyjadłem, wiele że będą chcieli. Pół godziny, godzina. Nie rozumiem. I przyjeżdżają tu. Tu jeszcze nie, ale na Gardawicę ja. To już chyba tam z 5 razy. Ty A. Gardawice. Iż. W zeszłym roku. No, no wygadałeś się.
A pamiętają, nie? Tomek pamięta. Tomek ma dobra pamięć, hopie. Mi się tu lepiej czyta ten czat. Tu? No. Bo tu fajny jest taki odstęp, kto pisze, nie? A co, tu źle? No, też fajnie, no ale jakoś tak tu bardziej tak... Tak, wejdź sobie tam. My jak wiatra pójdę. Mi wydaje, że zaś muszę sama teraz. Dać tak ciasno. To co ja miałem? Mnie chyba pieczył, tak, nie? Pierwszy zakręt jak będzie ostry w lewo, to jest to samo. No, pamiętam. To jest ta sama mapa i no wiesz. Taki bez ostry zakręt musi być. Tam chyba, z tą górą jakaś. No bo nie wiem. To jest ta sama mapa. O. No widzisz, na YouTubie masz filmiki, jak wszyscy na pierwszym miejscu przechodzą. A to, że on, rozumiesz, na jednym tym grał, na jednej mapie, na jednym wyścigu grał godzina, to już to jest dupa, nie? Patrz, Eldorado się zerwało. Eldorado, nie wiem, czytaj. Nanek, przeczytam całe jak pisze, nie? No. Nanek, kuźwa, grasz w coś ekipą czy nie? Poczekał na odpowiedź 20 minut i 3 wykrzyknie. To 20 minut. Już czekał 20 minut na odpowiedź. To nie wiem, nie czytałem, nie widziałem odpowiedzi. Znaczy no ty możesz odpowiedzieć, nie? Aha, jo! Czy Nie, groszy? chyba dzisiaj to jest statkiem i no opanujemy i kończymy Eldorado. No ja lecę za pół godziny. No, ja też, to już jest późno, jutro na rano. Kuźwa. And left 3 into right 3, tighten. Into left 4, long, into flat right, over crest, 40, Ja pierdzielę, te auta latają po trasie. right 4, tighten, and left 3, open, keep in. And right 5. And right 5, short, into left 5, tightens 4, don't cut, into right 5, long, tightens 3. Trzymaj się, Easy, trzymaj. Na razie. And left 4, long, open, into right 3, 40. Right 4, short, into left 5. Nie wiem, co lepiej uderzać. Very long, Ten keep in, krawężnik, 40. czy tu z boku? To z prawej chyba lepiej, nie? Caution, chicane left, short, uphill, 50. A, jest inna trasa. A inno no. Brake, acute hairpin left, and flat right, To tighten. podobno jest. Kuźwa. Into chicane right, into flat left. Caution, flat right, and square right, into left 5, into right 5, 60. Fajnie był taki, że był taki maluch, nie? Kimś co jeździł. Right 4, No bo open. takie wiesz, starsze auta ogólnie, nie? No, ale wiem się kiedyś ścigali. No właśnie godą, nie? Że takie właśnie fajne tego Over było. bump, off camber, 40, left 6, and caution, square left, right 5, and kick. Na YouTube oglądał jak ten maluch taki jeździł po tych takich właśnie wyścigach, nie? Ha? Kurde, jak zapieprzył taki maluszek, tak? Mam więcej furgo w powietrzu niż kurwa na asfalcie jechał. Left 5, long, over crest, jump, 60. Left 4, over crest, jump, and right 4, don't cut, into flat left, long, over crest. Kurna. Ej, ja w ogóle porzucił ta gra, bo kurwa tak się... Co to było? No, błąd! Że głupie teraz, nie?
O, kamień był na środku drogi. Caution, left 3, short, into right 4, don't cut, keep middle and narrows, over crest. Się potem dziwisz, że ja to pociepał ty. Right 4, short, bumps, into left 5, Kuźwa, te auto się ślizgło. right 4, very long, opens, narrows, through gate. And right 5, short, over crest, into left 4, short, 50. And left 4, very long, don't cut. And right 3, over bump, 20. Co to było? Kurde. Hetan zachoczył. Don't cut, into open hairpin left, don't cut. Right 5, over bump, keep in. Teraz Left niektóre 4, zakręty open idą hairpin fajnie. right, and left 3, very long, over crest, tightens 2. Ach, Tak źle nie ma, nie wypadłeś tak jest. co? Nie wypadłeś tak, więc fajnie nawet. Right 5, tightens No i 3, ślisko. don't cut, keep middle. Left 3, over crest. Teraz w sumie będzie coraz ciężej, nie? Mimo, że się dalej, to tym ciężej. And right 5, bumps, and left 5, tightens, through gate. And right 5, off camber, over bump, Patrz, 30, to jak się zmieścił. jump, into left 4, bumps, over crest. And left 5, opens, Kuźwa. Przerąbanie się gra. right 4, don't cut, 40. Right 5, keep in, over jump, 30. Już tak na pół gazie jada. And left 4, Tak 30. rzucę nim jak szmatą. Left 3, very long, opens, over bump. Jeszcze 2 kilometry. Into caution, brake, hairpin right, 30. And right 4, don't cut, 50. Left 6, long, tightens, into crest, and left 5, very long, bumps, tightens 3, 30. Ale mnie wyhamowało, widziałeś? Półtora jeszcze. Right 4, over crest, 40. O, siema Tomek, siema. Caution, left 4, To już leci? Ja. A to na razie Jutro na Tomek. rano nie budu. Nara, trzymaj się. Dzięki, że wpadłeś. Widzać kiedy. into right 3, over crest, opens, very long, 40. Right 5, very long, 60. Jutro przyjdź. Będziemy kończyć tę grę. Kurwa! Left 4, off camber. Ileż Tomek napisał? Super live mi się podobało. Long, A, dzięki Tomek, dzięki. Staram się, wiesz, staram się, żeby było jakieś urozmaicenie. Jak tam Tadek ma czas, to wpada. Szkoda, że spadł po tej piosence. Co? Szkoda, że spadł po tej piosence. Piosenka się skończy i leci. O. Które? Obstawiasz? 5. Jakbym 7. O kurde. Mać. Dobra, ciulmy w dupę. Ogólnie 9, nie? Dzięki Tomek. A ja się też cieszę, że się podobało. I ty też uciekł. Aha, jeszcze auto na prawo. O kurde. O, coś się śpiący robi, a po leku. Ten wyścig chyba też by dolecił. Ty, ja zagram, Chyba ty jest zagrosz. Ja? To chyba jest koniec. Obejrzymy. Byłem trzeci.
odcinek leśny dołączył do rajdu 960 roku, bez zmiany. Ja bym chciał w końcu innym autem pojeździć. Ciekawe czy do tego No nie, dojdziemy. bo tu masz kariera, nie? No ja, ale że na przykład Keep in over bumps. 30. mamy kontrakt z jakimiś innymi, albo coś, auto nowe. Bump into right 4. Jakieś Renault, Ford albo co. Zobaczyć czy w ogóle czuć w PS ta różnica. Ja. Flat left. Long. Tightens 4. Narrow. Czy to tak wszystko na jedno kopyto jest, nie? Spoko, nawet jak And będzie left 3. miał Tightens. Bump. chujowy, to ten będę lubiał. A, dzięki Tomek. Flat right. Over bump. Nie myślę, że wszystkie moje live'y są fajne, no ale... Off camber. 30. Left 4. Over crest. Opens. And right 3. Opens. Ciężko się jedzie, nie? Over bumps. And over No. crest. 40. Chociaż u ciebie teraz już nie pada. Powinno ci się lepiej jechać. Off camber, 30, and brake, bumps, hairpin left, into right 3, long, over bumps, tighten, and over crest. Kiedyś się ugodomy zrobił na turniej w to. Turniej. And caution, left 5, Też każdy over po crest, wyścigu. opens. Left 4, bumps, and right 5, long, tighten. And crest, into right 5, opens, into jump, over crest. O! No, ładnie ci Left idzie. 5, short, into right 4, through gate, Ja pamiętam. bumps, A to jest chyba w druga strona. short, Czy nie? Nie wiem. Kurwa, 10 sekund, Tadek! Patrz Grey. don't cut, into left 3, don't cut, opens, Ja pamiętam. Co to za Boro gro? W jaką on to gra gro? and right 5, To pamiętam. tightens 3, Tomek very M, Tomek long, Ford. bumps, 30, Akurat tego Fortnite'a grałeś. Ja? O to byście znali się już wcześniej, czy Nie. On tam Tomek do mnie wpadł. right 4, narrows, into left 5, Kurde, nie mogę go dać chyba, bo nie wiem. Pod do mnie i ten. and brake, open hairpin right, Mi się żal zrobiło, Pado. Jaki Borok? Live'a prowadzi, jeszcze tak od sił to gra. A teraz ta gra jest najbardziej popularna. No. Teraz to chyba wszyscy grają, nie? right 4, Oprócz mnie. A też mnie kusiło, żeby sobie pograć w to. No jest za darmo. Wiem, ale ja tak, jak się czym ja tego CS-a to wiesz, Widzisz, to byśmy sobie mogli razem pograć. don't cut, and flat left, albo kurde! Albo w każdej grze się inaczej szelo, nie? I w ogóle, a się jak właśnie przyzwyczaić do tego CS-a, żeby mi tam dobrze szło, nie? Nie chyba najebany. Trzecie piwo. and flat right, over Tak dość bump, mocno. tighten, into left 4, short, 80, over crest, brake, left 4, tighten, don't cut, into right 3, short, Drugo. left 5, tighten, short, over crest, Jedź, into jedź, right jedź. 3, Kuźwa, jak to wygląda, ej, na tym. into flat right, To z over boku jump, będzie left oglądał, 3, Pado, no co za ciuliki te. Ani nie umiem grać. Pado, Borok i we dwóch jeszcze grają w ta gra i nie umiem short, grać. don't cut, and right 3, short, Ale nie, poważnie, nie ma łatwo. 50, dip, and crest, into right 5, into left 3, short, open, into finished. O, końcowa. Teraz na pełnej jadę. Kierujemy 12? Nisko to miał. Kurde. O, mać. Tak, ciężko jak pierun. To już trzeba kończyć. Ciuli, my podium nie mamy. Patrz, Skoda i 2 Fordy. Dziewiąte miejsce. Wstyd i hańba.
Nie no, staraliśmy się starać. Starać my się starali, nie? Wstyd i hańba. Ciężko jak pierun. Wiadomo ci, wstyd i hańba. Mieliśmy poprawić, a my nie poprawili. No. Aha, i teraz nowy kontrakt, ja? No. A nie, nowy rajd. A sezon dopiero się będzie kończył, to. Co tam pisze? A spoko, spoko. Tomek, spoko. Pograjcie se, a powiedz Rudej, że to jest pała. Siwo, bo kiedyś do mnie wpadał, a teraz do mnie nawet nie wpadnie. Ani się nie wpadnie przywitać. Taki kabanos z niego jest. Powiedz, że jest na niego obrażony. Ja mu nic nie zrobił, a jest na mnie obrażony. Co, jeszcze z nami pogodomy? No, już nie gromy, nie? Koniec. Robić się na czole robię. No, to, patrz na ręce, co mi się dzieje. To. Nie wiem. Jak mutujesz. Piwo wyłazi się. Takie czerwone, ej. Waltę piwską. Nie wiem. Dobra, tu to zakończymy. Pomachaj. Może obetna. Pociś tej Rudej, Tomek, pociś ich. Pieronowi jednemu. Popie. Tu tak, dupa mi tru, a teraz psinco. Powielają mu gier do grania. Też. Fajne to. To ci pójść. To nie, już tu smoli, wiesz. Co? Zagromy się, jedna partyjka. Ja? Ja ci pokażę, jak się to tam jedzie mniej więcej. A tym. Ale to chyba na takiej kamerce zostawimy. Chyba, że czekam. Może to. O, taki. No, to już teraz spoko. Jak może byś mógł ogólnie na takiej kamerce wszystko grać, nie? O, Trochę powiększono, a... Dużo i tak nie zajmuje pracy. Jeszcze jak są ale będziesz widzisz, siedział. jak tu masz na YouTubie. Nie, bo to jest opóźnienie. Ja, no ale za chwilę sobie zobaczysz. A czekaj, bo tu musiała muzyka włączyć. No tak. To tak może być? Ale patrz. Popatrz też na to, że ty bardziej siedniesz tu, Kajo. No. Czyli to będzie jakaś dotąd, nie kamerka. Jak ty tak patrzysz. Czekaj. Patrz, dopiero damy sezon nowy. A ile tego jest? No to jutro możemy w coś pograć. Nie? Patrz, ile tego jest. O co tu wychodzi? No motorem jeździsz, a? Wejrzysz. Ciężkie jak peron. No dość takie, ale... Powiem na dwóch... Gorsza niż w WRC, czy No. łatwiejsze. Na kole! Nie, już mi się już to kole. Fajnie takie się... Czekaj. Chyba na tym. Nie. Jest do skakania. Tego nie można. Nie za skakaniu. Bo to bardziej tam tego obstawiał z wyglądu. Nie, ten czarny był do skakania, No, do no, no. piruetów i takich reli. Ale fajno gra. Kurna, tu idzie opieczaskać na rekordy. Obejrzy się. A, to tak z boku masz kamerka. No, I to chyba kiedyś wyglądało u ciebie na live. Grałeś to kiedyś tak na live'ach? kuźwa! Kurde, ciężko.
dupa. Znaczy, ale prawie był, nie, już. O, Nie wyjedziesz. Już masz dupa blada. Jak ten motor mi się wydaje. Chyba ten będzie taki. pewnie duży takich tych, więcej trzeba robić, nie? Więcej musisz cekać. Tym wyjedziesz, czuję to, nie? Kurwa. Aż zaliczyło ci tam to. Patrz. Ajajajajaj. Kurwa jego mać. Odchyl się ba... O kurde. No, to nie ma tak hop-siup. Dupa. Dupa. I chuj. No nie ma szans, chłopcy. Ale fajne, ciekawe takie. Do pomyślenia, nie? Do chłopie to widzisz, że to nie wychodzi. Siedemnaście razy. No to może co jakieś minusowe punkty? No. Kurde. On co jedzie, czy tej, no... Czy też musisz dawać gaz? To gaz muszę dawać. Ciekawe jak bo to możesz jechać. No wyskoczyć musisz. O kurde, ciężkie jak pierdol. Dwa. Prawie żeś to miał. No i chuj. Już dobrze tu wyskoczyć, no. I chuj. Kurde, myślę, że to łatwiejsze będzie. No i chuj. No i chuj. No i chuj. No nie idzie. Daj mi spróbować jedna. Jakbym tam wjechał za pierwszym, to by chyba par z tym śmiechem, nie? Okej. Powiedz mi teraz wszystko. No jedź. Gaz. Ten tu? No. Co dalej? Tu się na boka ruszysz. Ja się resetuję. Tu A. To ogarnę. A? To. Kaj to, tu? A. Nie, kurwa, nie naciskaj na wszystko.
Tu na kółku. Na kółko. Widzicie, to jakoś lepiej szło. Musisz się przechylać. Nie godzę, że mi tam tego nie zaliczy. Zaliczyć. Patrz, on już jest jak tutaj ty jesteś był. Musisz się do przodu przechylać. I gazu muszę też dawać. Patrz. No fajnie, muszę od samego początku być, tak? To nie ma takie łatwe. Teraz. Kurwa, przejechał to chwilę. Nie tak. Jak on... Normalnie. Nie tak, normalnie. Tak? Górą. No, musisz to przeskoczyć. Nie tak. Nie, co ty to robisz? Nie wychylej się. Na chuj się wychylasz. Już samo. Kurwa. Aha. Kurwa, no. No nie idzie, widzisz. Co to za gierka? Pytanie było, nie wiem jak to się nazywa. Zaraz powiem, Dave. No nie idzie, widzisz. Chuj. Daj mi to od Jota przejdę. Idziemy coś najłatwiejszego. Nie, small to już. Trasion Fusion. Jakoś tak. Za pół godziny i tak mi jakiś to już idę. Tu są łatwe. Też? Co? Spojrzę jak mi tu idzie. Akurat te łatwe to mam. To masz taki... A, tu już taki... No, Uczyć się, ja? ja. Podoba mi się ta piosenka. Ale oryginał tej piosenki. No i to my przejechali. No ty teraz możesz. Dobra. Okej, no to przejadaj ci pokażę. Tylko to sobie skoczysz następne. Real Fusion. O, Dwie tak osoby na live, no. Czemu to pokazuje 3, a tu 2? No bo tam jeszcze może ktoś na Twitchu jest, wiesz? A. Tam ogólnie ja pokazuję. Ja. Jeszcze sam idzie obroty i triki robić. Ja? Oj, no nie gra. Fajnie to wygląda, to. Fajnie, nie? No, te. Wizualnie to jest piękne. Patrz, prześcigli mnie.
Fuck! Tak mnie prześcigli skubańcy. Ja jeszcze do ciebie przechylę mnie. Na schodach byś się zabił. Ale tu musisz, tu już złoto mam, nie? Mhm. Ale widzisz, niektórzy mieli lepsze czasy. No i potem musisz mieć czym więcej tych. Musisz... Czekaj, nie wiem, które się to wczyta. Ja, to jest... Fajna gierka. Ale w WRC chyba nic mi się... Nic niż bardziej niż w WRC mi się chyba nic nie podoba, nie? No przejdziesz się to, co zobaczysz. Musisz sterować na boki, żeby... Uwaga, gaz, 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 gaz. No nie O tak. kur- Musisz gaz też puszczać, to nie ma tak. Ale graficznie fajne, nie? Bardzo. Ej, Kurde. musisz normalnie wylądować, to nie ma tak. Tak podłoże może musisz wylądować. Teraz przeleciał to. Powtarza się. Samoloty jakieś latają te. 14 sekund straty. Fajne, nie? No. Tam jakieś auta, tu jakieś samoloty latają, patrz. A świeżek się na schodach nie zabił. Ja, ale 13 sekund straty. No. Fajna gierka, no. Też idzie nią okrać. Nic więcej funkcji. To co, kończymy, nie? No, no. Dziękujemy za dzisiaj. Machamy, dzięki. Trzymajcie się, cześć. Jutro Zaś. wbijcie, jutro. Jutro wbijcie, tak jest. Też wyda. Kasza przy